anga tautua lava foi. Ua avea mawhiawhianga I manatu o le au nanga le suifonga le tai afau. I le aso ma le aso. Ia le whailoa I atu, na whaawau pēa, sa mātou tautua mo o tau Samoa. O le mafuanga foi le nā o le nei aso ma le tātou mawhitanga. Le ua o mātou tau ma whai foi. Ia se I tuli loa pēa, ia le nganga lea. Ma le manatu, ia, ina ia o ngā mo o e Samoa. Au e whaafonga mai, I so se vai panua lava. A tunu o ese o le lanolangi, o lo o tau a fion papa awai. Ia o le neu a mataina le tautua al si ufonga o le teo fau. I le mawai ai o le urua iaso, o le vai sapati, o le aso sapati. E pei o no tātou whale ai I malu tāpua. Le sola o le urua iaso o whiau mga luenga o le nei mai aso sa ua tātou savaria. Le lau a mataina atu ai foi ti ute mawhaiva o le au nanga whaau au pea. A le whalewarese o si ufonga o le tai au fau mo loutou pa ia ma loutou malu. Ia, ma lo le folau, ma lo le pale, le ua ia le manatu. Ia, tātou te whaatino pea tū maanga ua masani ai lo tātou tunu. E le mawhailama o nao ese ai le nei au nanga. Whai se tātou tāpo inga popo, se tātou lotu. O nao tātou whaasolo ai lea I tātou fuafuanga pe ona iai. Se vi inga o le tua, tātou te tāpo I atua I le tua.
tātou te talo. Tātou ifo ma te talo I le tua. Le tua tolu tasi pa iai. O le tua lava la ua fio o ana nafi o le so o ana tai ao lua se I o lava I le whaavavau. La ua fio o le tua e mamana e mamalu. E whaanene ina ma whaamanuina e le tangata. Ma o vi inga e le nofo ia I mātou wa e le mo I mātou lea. Mātou te whawhatu ma ngā lue ina ni ngā luenga. E sanga vi ia I pēr la ua fio. O le mātou o atula I lumo la ua fio I le nei vaenga o le amataina o le tautua le whalewalesi o le si ufonga o le tai a fau. Se o mātou sula le alofa o la ua fio. Whafo ele vi inga o oelo mātou atua. Ma se I whaaleo atu sa mātou whafetai. A wā ua mā ua lunga lo alofa ia I mātou I le nei aso. Mātou wala whai mai I le manuia I na ua ola pea I mātou I le whinangalo pa ia o la ua fio I le tai ao. Whengai I mātou ma fuafuanga e pe ona masani ai ngā luenga. Whanau foi e pe ona toe usua I a o onga. Ia e mai se foi nisi o mātou ainga I le atina e ina o mātou ainga ma le no foi a pea o malu o mātou whale. Tau singa o matua tausi ma whanau iti. Tiu te ua masani ai lau whanau whaaftai. Awa wā e malo whaiwa o le nei aso. O lou ao leo ma lou ao la vea. Ia, sa whailea mao whaniu tū. E pui puia I mātou le alofa o la ua fio. Lou alofa lea ia I mātou le teimi ngā lue ina ai ma whao ngā ina ai lo mātou malosi I le mafaufau ma o mātou tino I fuafuanga le tangata la waia. A o lo mātou moe ma le malolo I le pongisa ua uma ona e tu matamanga. Ia, e tu whaaniu tūla wa foi le malamalama o lau fio e wha malamalama ina ai o mātou wala I le pongisa ma le pauliuli ma e leo ina ai I mātou whaaftai. Aftai le li ie o na ua e amana ia pea I mātou o tangata le anga tonu I lau sila whanga mamana. I na ua e whaapale pea le atua I o mātou o langa. Ma e whaangalo ina o mātou se ua e anga sala pea I mātou. Ua se toa lava ma le sila whanga mamana a lau fio. A loa lofa whaatamā e whaatina fo I le li ie. Ua mafuai o na loto tele pea I mātou. Sa ili matau mawhai atu lo mātou ola whaleanganga I lau fio. Whaftai o na o le tongi ola e ala mai a ke riso Yesu le li. Malo mātou whaola. Ia ua mawai I mātou whaalumanga whaleanganga ma mawinati ai mātou. Le ala le e sao atu ai I malo wa e tapena mo I mātou o lau whanau ke risiano. Ai le mawhai ona o mātou tau iai. Pea wha le tonu pea o mātou wala ma leu pea ma angasala. Taula vaina ia o mātou salamo ma wha tuatua I le lofa o lau fio. O le sini au tū lea o lo mātou wola le li. Ia o mātou tu inatu I lau fio le nei aso. A o anga atu I mātou I wha I unga o I tū la ma taimi o le nei aso. Wha ma malu mai pea o ao e saonga le muai mātou. Mātou tu inatu la mātou talo e wala wha I mai wha nonoanga. Le tua wha mole wha maise ma wha mawhana lau fio. Wha le tonu fo I maa venga mamafa I o mātou wola. Le tua e vai I mātou. Ai mātou te atu I lau fio ina ia e wha loto tele ina pea I mātou. E whianga iai ma whainga tā o le soifu anga nei. Tātou mafuta I le amatanga o le nei au nanga. Ia se ia o I le taunu unga. Ai vi ia pea lau fio. Me ua se mo mātou a le wai le atua.
whamangalo I mātou. Ia o le nāra mātou te talo ma leolenga. Tu ina atu ma o mātou mana tu ntunga tai to tasi tu tonu o mātou lama loto. Ua e silofia mea uma. Au le lofa lava o la Afiafi. Ina ia whaatino ma whaataunu ina pea I lou lava fina ngalo pa ia. Ono Yesu le li ima le whaola ua te talo atu ai ni. Amene. Ai au le vai e wina mama le ala timui amalaina au le timau e fauleina longo malie le whaafonga anga lo tātou te paausili le langi. Ia la tātou whainga tauranga a mata o le ne yaso. Ia tātou te tuina atua I le tua la tātou mawhtanga. A o le tautua whaawau fo ia lo whale wale se o si whonga o le tai o whau le ne yaso. Ia ai o le nganga whaaloalo o le si whonga o le tai o whau malana porkalami o le Safi A Le Fai'oa. Ia e whaafeiloa e atua I le mamalu ma le paia o lo tātou atunu. O paia lava ua masani ai. Paia lava mai le vavau e o lava I le whaavavau. Mai lava I le atu sae se ia paia le atu sifo. Mai lava I le me fitia e ai maoso e ai le la se ia tino mai lona taunu unga ma pa ia le tulangi e ngase iai lana folaunga. Pa ia fai mai tu la toa o le tunu mai saua se ia pa ia na lenga. Ia o pa ia le popo I se whamatalanga no tu waunga. Awa o pa ia lava ua uma ona mamanu matosi whaalauti whaatulalo sa ma whaingata. Ai na ona mātou whaatuloa iai, ma mātou whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Tā whatoru te tele o sā ma whaingata ma pa ia o lo tātua tunu. Nei tu vai o le tana nei a te utou tamasā o le langi, ia fionga I pātele ma lau whainga luenga le tua I le nai tu o le tovine, ia o le tu ainga sā I le fio le ake pekpō, lau whai taulanga I
patele ma patele. Ia te nane foi o fionga te akono ta pusa o munike mali felela. Sunga fisoswani ma o lato whalitua e whawhelo ia tuai le nganga whaaloalo. Sui sea e te nane foi tausi matanga luenga i lau whainga luenga whaiwhi au ma whalitua talofa lava. Ia fionga i toi ina whatonu e te nane foi sunga i toi ina ma o lato whalitua lau whainga luenga whaiwhi au sunga ia o au fisoswani. Ia, mātou te whailoa ia tū le nganga whaaloalo tāno whalapa. Yo sungai prestene i te nane whai o e pikopo ma o lātou Suasua mua ma le lua. Ia, ma le au mautofi o le nai tū o le kalisia e whailoa ia tū le nganga whaaloalo tāno whalapa. So le sunga le apostolo i te nane whai lau whaingalunga whaiwhi au o le kalisia AOG. Ia, e whawhiloa ia tū lo whariwale suri whango le tae o whau tālofa lapa. Nā loa fua i lau o maua i lo tau soi fua lau le lei. Aso sā, ma aso tā pua i le tua u mawai atu nei. Ia sā, whatino ai lo tau tofi, ai mise lava i lo tau a inga sā le vi o le au whaitaulanga. Ia, e o sia tā po inga, ina ia, so o whaatasi le tangata tā pua i mane tua e ala i lau tau whi au fola. Ma tau te whawhiloa e tua i le nganga whaaloalo. Ma lo lava le pale i whaiva o le tala le lei. Ia e pe o nau tau lulua ina ai le avio. Ia no manu. A wā nganga o lo tātua tunu ina i whaola ina. Ia mautua tu ia o tau sā wha le langi. Ia te utau lau whainga luenga te tofia le tua. Ia, o lo o utau whawhale le malu. Ia, mo utau tu le vai le ngase i lau tau whaiva whaosi taulanga. Ia, wā lau tau o whasoifua mo le tua malona malo. Whawhelo ia tu whai le pai o lo tātua tunu. Pe ia o mātu whapoi lilia. E le teimi umawai sā ma whaingatā. Ia, nu atu. O le whatu ainga tausi lea tūla toa ma tūla ti o lo tātua tunu tofi o le whalu polu tu tofi a wāpa ia o le atunu ina ia tausi ia ma lio sā ia ina ia tū maupea le mamalu ma le pa ia e o i le whaavavau ai na o nau mātou ngana whaafeiloai te alofa lava ia pa ia whaare malo i whainga malo na lua le malo tuto tasi o Samoa e te nane foi o le whainga malo tuila Manua ia Amerika Samoa i whaafeilo ia tuila nganga whaaloalo tāna whalapa. Ia uo mamai al siu whanga o le tae fau mafta mai le niwaenga o le aso mātou te whaafeilo ia tuila nganga whaaloalo tāna whalapa. Whaafeilo ia tuai a Maria le sina tawai whape foi aro ulu ngā ono e se kia en lina asi tālo whalapa. O le whawheiloa ia nunu soa. A whape fo e le tumaita ia Maria tupuola tā lo whalawa solita tonga whau ka leopa tā lofa mālo so i Manuia. Lili le press mālo all the way from New Caledonia. Oi sole ta fiola e o akul meke le koroko kaila ali. Ia tā lofa mālo lava le so i fua masalo ni tūlanga tau ngā luenga ua mafuai ona e a mau le nā tunu ai whaaftai tele i le mafta mai anga le leile atua i whaiva o whengai maoe le nā tunu. Whaafelo ai fwoi le mafta mai o nati vo ai lunga o le YouTube tā lofa lava mā lolo so i Manuia le Trina the Now tā lofa tamai ta ia an whalefia soe pae uri ala tasi tā lofa lava mā lolo so i Manuia ma le whaatasi mai whaafelo ai fwoi e le pati mai o ao le fionga atu i loma komisi au mua ai ngofie ma lo lava le soifua Manuia. Whaafeilo ai atu e ali mare manu lei lani lei pese tā lofa lava all the way from Sydney, Australia. Fast le kengi o lei lani tā lofa. Ba alotu levi, whale pau i o sefa o papo ma lo lava whaaftai tā lofa lava leonia wa Le Le Fai'oa. Ma lo soifua Manuia whapefo il tumaitai a e seta tango moa. Whaafeilo ai na mawhata mai o levi to o malatai. Ia,
le tamaitai o malo tuto tasi ngale Blake malo lava whafte tele a malo ia i le whatasi mai lolo whatele atu ia le siu whonga le tai o whau ua mawhata mai whai le tamaitai a seolo senga whamui nā wena rofa e whawhelo ia tuai lenga ngā whaaloalo whape whai le uso ia pap nu uola taumala tou niko taumala tou all the way from American Samoa ya mai le tau ia tou ina taumala tou ia whafte tele lamba i le whatasi mai ia whape whai na whawhelo ia tu i tamaitai mafuta mamau mai sini Australia ia le tamaitai a Sophie Andrew stalofa lava malo so fu Manuia Sophie whawhelo i fwoi whatasi mai o lanu piras talofa lava lanu malo le so fu Manuia ia o to malavo mawhaio na maua i lau va ai atu lo to mafuta mai ai tena ni fo ina to lo whaonga ina ia nisi fo o tūlanga o le teknolosi o lo o to mai moa mai ai ma whaafonga mai le unanga si fonga le tai o fau e whaafelo i atu lo to o nei le ni vaenga o le aswalo mai tato mafuta atu le ni amatanga o le tau tua si fonga le tai o fau ia o auto o na masani so foina ia i lumba o le ulu po olea ia whaatasi ai ma le insinia o lo tātou porkalame whionga le whaatonu ia tui la epa whaafitai li o soa ia o le atau tuaina lo tōpa ia e le nei aso o le uto e fitu minuti o na tāne o le tūlae ono o le pese o le amomoli nātu mo lo tō whita whaafonga mai e whaalau tele atu ai sa mātou whaafeilo ai Lusi mai la whaafong. All right. Se au mai lo au aberto lo lima. Leva fogi a so e tele sila. O tele ia luma mau. Sa o alu o te fao. Se e mai o se e tana se o si batu. Ha ha.
O le ua te tolu minuti ona tā leo le I tū lai ono. O swinga o le tau e pe ona iai I le ni vai tau. Pia ona masani ai ma ua to telefoi e silafia o masina ai o le tausanga e sifuru marelua. Ai pe o le mātau atu I tau te tele lama o swinga o le tau e whā. I lea vai tausanga ma lea vai tausanga e pe o no silafia o le tau malulu o le tau I tutongo e la au. Ia se ia o le tau mawhanawhana. Ia o le tau e to ulu ai mafu ai la au. Ia ma le tau malulu. Pe ala ona whaatulanga ina mai e vaenga te tele o le au mo whaatulanga ina e lua vaenga te tele a lo muli tai le sue ina o le tau I lema. E pe ala lato maua au tasi uma iai e te tolu amasina I le tau. Ia e pe la o le weekend na te atu nei. Ia o le vaenga tonua o te whainga luenga ai. E wha mamaluina te le vaenga ia. O I le meo lo whainga luenga ai. E tu whaatasi umai ia isi la o le county. Ia ma le city le nei o Long Beach. A mese lama I le au mātutua, tangata mātutua. Ia o le aso whareile ma le aso to'o nai. Ia sa whaia ia lato fia o papakiu a matu wha aili tai ina. Ia whaia lato whainga siva. Ia e tutua ma mata ma le ofo foi. Ia ma o wanga ia ui ina ia whaasi ngā luenga o lo whatino ai. I le nofuanga leo le kauni ma le sidi. Ia ma awa o hina mai ai tele mea fau. Tele yo mea fau o awa o hina mai ai I le nofuanga lea. Ai mese lao le weekend na te atu nei. Ia whai mai o fianga o le end of summer 2002. Ioi. Au le ai vevela. Ai whai mai lanto wa uma. O le whaatulangana la. Mai ai uni. Se e tau mai le aso tolu sul ma le tasi o kuso. E lele I o le aso tolu tasi o kuso. A ua sami le uma o le tau mawhanawhana. Ioi. No fisile atu le I na isi foi toi ina na matu tala noa. Ele I o le I ungo au kuso. Ai se halau o tō fia I le taimile ni. Ia. Tō e ato ina piu mako masangi voi mga ko ingo. E whaavale valea ia o fisiti. Ia. E peise I o le taimo mua e le masani le ito ina I lau tala noa ia male pā ulua foi o ngai au ngangu ki ngangu. Ma me o fea le lalolangi ki sa wairi seku. Atu o te sau le lalolangi tasi alona tau. Ia nga koele. Mai o ia. Ai fia tele nei tangata e whasoa. O la ulea mātau. E len tangata foi ia a foi se longa wa e tapa iai, se longa wa e tala noa iai, fesili iai, I ona sa saa mai role ia te oi. E le pe o isi tangata tātou e alana whaafeilo I mai oe, inga ia manatua e whaato sina atu lau whaalongo maulangona e, se isa saa mai se me kimu mai ia ke oi. Ia, ai autua I talaanga o lona soifuanga ma mea lona ainga lo whai. O ka malai ele ai. E ia nei tangata e whapena. O nei ali ila ia na matutala noa. Ma I sa o lau fesili ali setu. Ele ia o ile afo ile taunu unga o e umalele ia le sama o le tausanga le nei. Tolu tasi o kuso.
ai olona mafuaanga, e whai mai le tala na matua i o tō sina lau whaalongo iai. E tai whase lau 5 tausanga, le taamilu sanga o pāneta ese o le lalolangi. E tai whase lau 5 ma le 5 tausanga. O nā tangia mai lea le pipi ma le lata mai o le la i le pāneta o le lalolangi. 455 years since the orbit come closer, the sun, to the earth. O inala, e a matao na iloa mai ai, e iai mea ese lama o le lalolangi, o le la, e mawhaila o na maua loi wha ata malo losi e saintisi il te milne. E le tioa ata whaitau atu inisi me saule news, e whai mai ua iloa atu pūpū te tele ua whaasasanga mai le la i le lalolangi, e atangia mai ai, e pei ni timu mea lai te tonu o le la. E ta tele, fia whaitau tele iai langa e whaale tal tonu ina i rau langona. Ai ina ua mātou whaafsanga i la manai tō ina i la Safrailen te atu nei. O i ngā lango koe fo i le leia sa ili mai talaia. E pita i ane. Ia wa ese fo i tala ua. E whapena e fisusui ai mai a. Rona winga a misi lai ata i te mine sauai. Ia e ke lea ala se ngā luenga i tō e whaina i o tamauai. Whai mai la i ar whaamatalanga lauri. E whai tau mai la so se furu mare fitu. Mai lea so whaleile lena papa kiwa i maa waku wha ili pū i kai o wha ili ki kala. Ina mele o te whai ngā ruengai. Whai e ala tō fia. E samiei le end of summer 2022. Ia ala stona i fwoi len te atu ni. Na whai e fwoi le papa kiwa na mātou au tarwau. O le mea lam fwoi le e tasi. Ape sale. E ke le are pongi sao le lalolangi le ki ola i li se. O le maa nei ai o. O le unga la o le tau mawhanawhana po le Samoa le netausanga. Mai ai ai uni mua e tau ia au kuso toltasi. Uma le Samoa. O na a mata lo le ia September mua. Le fall po le autumn. E tau i le aso lua se furu ma le lua o September. A mata atu lo ina le winter. Ia na whai tau lona o le tolu masina. September lua ia September lua, ia o ki topa lua ta sina masina. O tau le lua o i fo i o November, ia ua lua masina. A lua tu le lua o December. Ia, o na whai folo le o le winter season o le tausanga le nei. Na lua tuale, toa official lava le o le winter. Ia mei. O le maa naia ia pe ata tau muli pe ia i tala ia. O le tele ia o nai whalea onga o te maua mai le mele o onga due. Ia e pe o kamala ia. E ato lo se tolu aso e mātou tele i whawhaltui. E ke ia e le pisi ako o lesi la a uo. E a whiarua i le wheelchair. O sia lii o na tupuanga mai Porgis. Ia ma initia i nei. Ia lona winga o le aku Europa ngau mai ngai. Ia o na whaiawā mano fotane le i tangata o le atunu nei. E tupunga mai aila ia sia lii le. E ngoi a Frank Cortez. Ia, e pei lau o whaamatala i nātu. Ona e pei o lewa uma o na sami fianga a tangata monia o le atunu ule nei. Whaatasi e manaita maiti o se mātou e kalesi o Samoa au riulia. Aina soifua ma whana nau i nei. Ona fo ina e malama i wa o mea o ina tonu aonga. Le history nei atunu. Ai mā nei ala le whaalongo le tangata whai mai e pei o au.
ta te o ina ai mea fo ma le mea monia o le tele ia i lunga e whakinga maka foi fa o te tango whapasi whai tau atua i valo e peni mea wha valo anga ia tū mai le ato le la mu ula mai ai no o whaalongo longo to toa la i le whaamatala mai e na ia uo o lo matou mafuta o tangata o le laititi o sia uo le mate mafuta i ngatai ia o si toi ina ua fitu sifun ma le fitu on tau sanga ia malau tama pālangi matua la na ua malu se furu ma le iwa tau sanga o le malo losi ia e ala na whaale tonu ao se ali o Frank Cortes ia ona e whai mai o le vaitaime o le tau malulu na whaina i ona ao ngoto i te tonu o le kiona au tau mawhai e so sola ese ina ua mauti noa a le ma wha malo losi i lantou ia e maua i lantou e so e ngā le fili ma tai fauna tulia i lantou o inana a matai ona wha le tonu ao se uole Frank ale manei ia o le e fau la i lau whalongo ia le whai mai e wha se lau 5 ma le 5 tausanga ia le foi lala umatu le lua fe lua sfun ma le lua ona toi fai tau loa lea o le isi wha se lau 5 ma le 5 tausanga ona toi lata mai fo i leo le la i le lalolangi mai loa nisi wha ali ali mai ai ma su e ina ai e saintesi po a mea lei tutono o le la e pau ngā si kala pu no maua i no o toi fo e fai tau mea ia no tango wha pasi wai pita te le o le mafu anga pi mamao ai o rangono te tango e fai tau po a fai pe pero la vanga wa le kau ke lo le lia e le ai se me lata i le la ia e wha autala o le mawai wha matalanga ua ali mai le lata o le la mai loa tuai le atata mai o peini mea e pūpū o le tino o le la popoa ai loa tuai mea peini timu e matautia le lili o lo te tino pe ata whaitau i mea a o lea la e whai mai la o la so tolu sfun maltasi whai mai la tala la wari ia na tātou ongo tia i le la i le tausanga le nei a o le mea matau tia la i le tausanga nei lua sfun ma le lua ko a oso mea le la ua la lata i le sfun ma le tasi lea e moi ma sani ona o whai atu ai e malamane le tae au pi ti munga wha auli foi lea e whato a oso mea le la i po le te o le sfunu anga i le sultasi saulua o le makua a asa o mai ese la o le asa la na o le la ua mafua ai ona vava mamao pea le al nina ma le al nino ai whaatupuina i lola le savili ai whai mai la o le savili e mafua mai ona o le moa o le moana o le sami o le whenga solo a isolo o le aliti tai ma mea o lo iai i le vevela winga ese o le sami ma le moana le nālai pi e maua mai ai e vaenga o le fesota inga o le sami ma le lau ele ona pi e pupusa mai ai foi lo se mele o le naita pi lia mai le savili tātou mafau faula iai i le ata mai winga ese o le atua e le mawhai e se saintisi ona whai ai whawhetai lo lantou mai whawhetai lo lantou songa ma le lo loto o lo lantou sue o tātou mawai e mea awa le aia tātou ni lo o savili ai o le ea e mai e la au ai whai mai la le whamatalanga e whaatupu e le vevela o le moana ma le alititai tātou wa ai atu foi la le maunga mule tupu mai o le tātou atunu i le tūrangi i sasae
E le whai lafa toa mai atu whai nisi taimi o le neto sanga le maunga mui tonga. Ona o le swinga o le tau le neto sanga. Whai mai la ngai au o ia. Ia se ia o mai whai la le winter le nei taimi. Ai a matao nei luani whaali e lia. I le taimi o le fall. Taimi o le to uru la au po le autumn. E se le mana ia. Ai oi. E le ima maua tu nei ia. Po le te ala i titi o le lua. O le a asa i o le la. A ua sa vali mai ua te ale toru. O ka se maa losi o le savili. Wa ngalo ato i ama. Le lai o mai ale taimi le nei. E mo ia o lo sa vili vili pea. A ua le maa losi pe o le taimi lea no uta uinatu. O le ata mai sili ese o le atua. Na te wha tepa pe iai tātou. A tātou whea ngai ma lui tau, ma meti ngā o tofotofonga, ese o le soifuanga nei. Wane ngalo o lo muri tai pea mea o le fuafuanga ma le natura o le atua ma lo na mata i sau sili ese na whaiai mea i hai tātou. Ina ne i o tātou whe māsa wa i ama o kākou ti kifa solo i le whanga ele, ai tātou te le whaitawina mea ia. Ona te lea leo se mea o misi ai tātou. A waia o auina fo i tātou i mea ia. A tātou whaalongo i tala ia, te tauona o tātou a maia le tali. E le i e fiso tai mai mea ia i tātou. Whape ina fiso tai. E te no wha oe ma whaegu mea e te fiso tai i mea ia. Ai awalani i whawhatua i ulangona nā oe. Ai tasi ale awalan tātou te mawhau atili pe iai. O le tuspa ia. Tātou te fo ia ina. Tātou se saili mai ai. O se wha mawhana i o tātou loto. Ao tātou mauti noa la le mawhana le nā. Te ia le wanga le mai lea tua i musu ina mata tai o langona. I se tali e te fiai. Ania mea lana. E ese le patupuina e o le langona. A tātou wa aifo i mea ua te ia ua suia i le aso le nei. Ese le matango fie. Leanga fo i o le ua pi ua faa tepa o tātou manatu i le mea sa le ma ta ilo ia te utau. A o siau tāla i atu ma siau timu atu. E le ai o le maua tangata sa wa uina le lei. O tangata tonu ia tauno o tātou talanoa i ai. Tangata e maua mai ai ni mea o ngā mani le sona e tātou te mawhana ma whatupuina e peolo tātou fiesusoe. Awai na ua o whaalongo i le tala lea, i le aso wharaili na se ima vai atu nei. E se le mana ia i lau whaalongo, ma o fia whai tala i pea. E le se whai tala la i se tu ai ngā whai tala fo i lea o ni tau muinga sa whai ia ma o mai e ta i tale whaanga e tia se e ta te manatu ta te alu ai fo e kala iako le kala lea e lea i leo le tu ai ngā sosu e rena ai hao nao tātou sosu e ini me toi fiso o ta ia tātou ma le tua na whaia i tātou. Wa sia u na whale a onga ma sia u le sona na o maua i le nāwai ason se mwai atune. O le teimi mua le o whaalongo ai. Le i le teimi e saua i le la. Aluatu le lalolangi. Ua peise i o le awheto ai ma wāwala lata. E leti o ave vela le ni tausanga. E whai mai la le whae, ia le me, ia le kala au kamai. Kako vai voi la le sabili. E a le sabili. Whai mai, o le first train mea o mafua mai i le moa o
o le moana le savili. E kilo mela ori ipi e maki ia mai ai o fōringa e peo kere karkongu. O whak, e iese si o uluanga ngā skainkisi. Ai saula ngā luenga lesi au tamalea. O la tau ia sa ngā lulue i le whainga o kouta ese i le militeli. E le tio a ta whaalongo atu o whaiwa lesi lungo wa lele po manuao po wa maurua. E se a mea lai karangoa e makua i whiri kako mawhawhonga. Ai ngā o kouta ma whainu mela, kouta. O vaenga ese o le longitude ma le latitude. O lo ta oto ai se mea take li ai se o se whainga po le o utai le wao matua. A whape se fulu lima maila le mamao le mea o lo whaalepa mai i se manuao. A le whaatonu atu e. Ka ua kule i kūrangi la i le no foanga. Ia na. O le sila li lea sai le militeli le ua iwa se fulu ma le mono tupu tau sanga. O meo coach e talano ai. O ka kara ngā lenga whai ale ma le zonga ma lau kama Frank. O se ali o Bob Washington le ngō le pālang. Tanga tāta mai. Ai whai mai, o le savili le saul te milini. E mafua mai le alititai. Whengau i o iai meo le alititai, aluaku le ngonge sau le sami, luatu le none sau le sami, to ai solo amu, ona o le vevela. Nai mafua ena maua le ea le na, se ia ho o mai a le tū le inga mai e feta ia inga i o mea i lalo le sami, se ia ho o mai a i uta ele matutu, ona sau lo le ol savili. E o fofongia mea na whai ele tua. Ia. E lago tātou lata atu nei a au kusotol sultasi. E umai le tau mawhana i le nei atunu. Ia na amata atu lole ia se tema mua. Ia le tau e to uru ai la au. Ia ma wha solo atu ai lava. Ina malulu. Tolu masina o piliota. I lea tau, ma lea tau. Na iei fo i leo fisu ia inga. A uma fo i la le tau malulu. Ia. Na ho atu fo i le spring. O le tau e te tongo ai la au. E se le matango fie, ma leo fofongia o le tatou tua. Ia. Tas tatou pese. Ia, si toi ma fofau nisi. Nisi vaenga o te timu atu ai pēr mo utou le ni Afiafi. Si matwatu.
lua se fulu mo le 5 minute o te ainei le tulai ono. Ia. O isia o onga tāua e. Maua fo ili ni vai tau. Ai mise a o le au timu atu pea i matu whiofofo inga ma whilo inga ma tala noanga mana ia uo ia. Tala break and tai au. Ia. Ai mawhitau iwa koskoso mai fo ila wheelchair lau kamanga o Frank Cortes. Ai matala noanga i fafo. Ioi. Mai ea mai lo weekend ri. Ia. Whamtala atu e mena tupu i siau. Whai unga siau vai aso. Nse mai atu nei. Ai aoi. Ai ia. Na waweao na uma foi fianga o le whamawai atu sama. Ia sauro na whawhine e no foi Anaheim. Pike atu ia. Whiloa ia lea ma seo na whine. E tō lua sea na whanau. Sa muri umai a tamaiti le ngā luenga sa e o lo rātu ta mā. Le o foina o le ola e pui a ilsanga le mua le nei atunu. E sa whapena umal whanau o siali. E matua la le tama. Ia. O le isi lea tangata whai mai. Masala pena e whaalongo i le tō lua sifurmatasi o fita ale atunu nei na mali liu na upa le helikopter i Afghanistan. O whakuia. No whaalongo le tala lea. Ai mai ia o lona atali i le isi tangata o le lua sifurmatasi lea. Ia. Say sorry ale isi ali. Ai mai ia. Talu mai la whaalawe nan tupu i lona atali. Wasui ai ma fau lona fine. Sa tau tōlo na fine mo sulu lima tau sanga. Ia e peta iane wasui ona langona. Ia. Ona ele whaingo whiewa ona whi na wina ele teine le mea langa e le tunu ne whatau o tele mea o le tautonga wofo ele tangata. Ia e pi se ila ua leo popo le asta mai tai le maua ato o toa o whaamanuianga o le taui, o le soifua o le tangata walu i vaenga au o le malo o le nei atunu. Pea whapea e umalele mai o na serve o na tausanga i le militeli ia o na sau alo ia i le itua maua whaamanuianga i tele. Ia. O le tana lanse leo Frank. O le popole i ilo na fine i le vaenga. Ua maua i esta mai tai i le whaanoanuanga o le loto i na ua tau mani maliwa si on tua ngane. Ia ona le toe sua malia le ilo na mawafau le nofo pe i. O le isi vaenga o le whapena o langona o le tamaitai. A whape tupu nesi whanamlami ata ia. O le a pu soifua o se o la tama. O le atele se afianga o le ola o le toina. Ia pe a whai ai tupu se whanamlami ata ia. Ma whaangana o le whina o altene la alu ese. E uina e le whaingata. Ia pita iane o nei whai mai ia Frank ia tau. Masalo au le lei o le tautua alo ua fine le ngata o le maati o lona mawhauwhau. Le lei le whaatulangana o vaenga uma o lana au nanga. A tonu pe o le mafuanga le nā ua vavea i ona whaingofie ia ma ua mawhai e ona alofangi e si teine. Ua le maua uma i le se lau pasene ato o ana benefits i te tauna maua. Ia ala ua maua le afa. Ia o le lau i tua le tamai. O le tala la seli. E whai a malu e wha mawhanawhana ma tala noa e vai ai i lo na fine. No whai atu le ame
e te le alo e te no foi loa fine pe sa foi loa fine no foi te oe. O le o langa o ia tu ngā tangata. O le limi alona. E pe e le leia whangaso longa o fuafuanga le tangata ia pe anu whana o ia. A anu foi la leisi e asi i leisi. E whailoa i atu o le matua i ma whana o le whailoa inga. E tu sa pe ta i fia ni aso i vai le asi pea o leisi i leisi. Ai a whailoa e matua i le leia o na whailoa. E wha ma vai foi e matua le leia o na wha ma vai. E na toi tau pule foi leo sisi whailoa inga. A ole nofo fatasila ye moni e foi la o te loa wingo soifuanga o tangata o nei atunu ya fai mai la ia story no frank fitu sul fitu tau sanga alula no fai mai ia o mana ia le pisinisia so a fine la o fai o fatu oi o na le pisinisia lo a fine o fai ma o to te le ana customers wo le lima fe o fatu por ala pisingi zero a finga le fai ai mai o le tina o la ufana e tupunga mai se ainga sa o la tu tofuina le sueina o le penina birds le manava o le moana ai mai o tangata e la tu te le whaonga ina ni air tanks e maulu ai tofu ai oi, aia. E fai fa Samoa le maulu ana o le o whaonga se mai au le au tau tai o lo tātou tunu. Ia, o aso ia e fai fua e maulu ana o lo watino na fai ei o e le atu. E fai mai la, ua o mai ai le tupulanga le awhawhine o siali. Au le ainga la le tinao tamiti. O le lātou fai wale nā. E le leia le tamau ainga o le ainga tinao tamaiti. Fa le tua o Frank. E fai mai la, o le whaalavelawela o le ainga. E maua i le mea le o le moe tanguru. E oi. O le moe tanguru la a le tinao le awa Frank. Na feso soani ai le teine lea ilona tinai lana moe tanguru. O fai atu lolo tente, ai mele a mai ele pine na tau te whaonga ina tau te maurua i lalo. E poloka i lo wisu. Vane an whafonga anga samo. Ia, o fai atu lea whameila Frank. Se i o walula i le whale o lo wafine le vai aso lea ali Setu. Ona o saule ma te mai pine le na. O fatonga whela o le isu e wha mau le pine na. Se tu lau ar wha whonga anga e wha mai. E wha lave i le pau o le isu. Le pitole. E tui atu i le pau isu. O le pisi nisi lan na alo na fine. O le whai temil nei. E wha mai la ua o le lima afe ia. Ia kasomaza a sio na fine. Ai ei teime mai le teine e ei foi winga fa pena o fa ele ai ole ala o ke fia mo se pinge fa pena o au lisi mo ka ngulu so fuanga ne e mai la singa pinge nga se fa foi si o wisu o vaenga na e foi vaenga o lo struggle le si teine la na pisinisi a le fautuanga la le toi ina e se le taua o le mafuanga na o lo fa mau la lo te sau te fa soa tuai. Think positive. Mai la to ina e lua awala na ia fa lo te le ina ila na mau le na fa tua i pelo na fine. Think positive. O le vanga mua. Ia i lo fia. Sau client na ia te oe o te reeling o le teine. A sau se tangata e tele fia ia i se lua tala noanga, mai pe
e fia poto mai a te oeli teori. Awe te whaanga tonu ina ia le wingo le tangata le sau ia te oi. Pa ware me tāua ia te oi, ia alu ma se me polo kailang ka ngulu. A ia le leila ia o ma faufaunga. E tū lei ai, ia winga ia, tū lei e se ai malau fale ia winga ia sau ma le tangata ia te oi. E sa le mana o na ia ule sonana. O le ke la ia me kukupuia kaika. E le nei taimi. Te le whaafita au le taringa malo le nafta au matu nei. O ka o kai. O te mana tua ili tau roto fo ia tāpa i tamiti aso. O ka whainga mea le tau roto fo i le whai i lava lava ele lea. O ka stanga mea lava lava umawa ele lea. Of piliki ma of filea. O te lei lope au mai fea. Ia tau roto na. Ia e pe o reina mua mua na o le o te tau au mai a foi le o le moko i kerea o le kanga mea sa o fea rua ima. Ma sia uloko ua kakaunga kaka. Ta ese le la. Le ma neia i o le ma pōkanga mara. Wa umare kai mea lau break. Angangi. Ia. Awa una wa matala no pe ma Frank. Ele ia ola le tala noa Frank i le pointi lona lua o lana fautua i sio na fafine. Ina ua ufa, sorry, so walulanga o le short le mako vaenga ringi ia so o longa winga le mkua pisi au matou. To lua ele ufa inga luenga o le matou vaenga. Ona iei mafuanga. Ia o le afa la o atu fo iei la utala noa. Ia pia umar stato pese lea. Ai pia ona i vaenga na o mafofau. E fa soa pia. Wa ni to tunga. Ia e fia o ia te oe. E fai maila le fautuanga Frankie a Terry. Terry. Tango e mai fa fita ulina. E ke kango a foi e fesu ia I hunga le. Pe ia o le o vai ngā mea o le math. E te tango e convert foi lea. Ina ia e maua ai le tali o le fia. Satisfaction I tono lo loto. Ia na e mawhanawhana o le moko ia ka mai a rangi ka ngaka o Terry. O heo, o Frank. O fia I ala e pe wo e tinga no tala I foi se tai au foi lea. Ka unga ka e kurunga. Ai uma fafaulo ina ia uo ia. O nei to ina na o lo to soa lo to o mata. Au koe mauang e foi kai au lisi o e sele matau tia. Think positive. O whingo fia I hope. Ai ata nofo la mo ta mafau iei. E whinga tā. Io e. O se a onga tele foi le mo tātou. Whawhita uri e tutupu nei. Nta wawai na o to I lalo I whaososonga ia. Io e. Na matua I tau ai mai ai le ti apolo I lo uloto. Mea leanga uma. Tele mai whailoa. Mea sa au ta fia e whai a malosi talavou sa ona whai leola. Piwa koe kau mai ei manatu. Wo o mawhauwhanga I toi sa ili mea sa. Io e. Ai awai o tangata o atu nuu e whaingo fia o ka whai akua iai. A maile mea lea ka ua ka mga o iai. Ma whana le mawhtanga ma tua inga tangata ia. Me ora ke pole ia o ka mai a mamara. Vave mai iare. O tau iai manatu.
Au na ia woto ina ia. Kile vai au papa ngir kai au. Te mana vai se ala o anga i mai nele tio, ma te le whilo i mua papa. Au lama Frank e maua i sa u whale a onga te le, ma sa u le sona te le ni aso. O whai tau atu fo i comments a isi tangata ana nei. O ka okai. E makau kia. Ai no tango la, whatei tai, le fautuanga Frank na whai ziona whino teri. A mai mea na, whawhita ulina. Whawhito ai, mau fo ilangona. Convert. Ai eiloa. O le te ngalue ina, le mea ina ia e o ai le fia. Pule ai pe whawhia ona e wheliwa ia. Ia mea na aia e maua le tali. O le fia. E whaingo fia au wala e whainga down whatino. O whatule ia Frank, a tatele i whama vai Frank langa lenga walu, lela walu langa o lai shortel matu o whainga luenga. Ai, o le ala sa uwa ai au fautuanga na i a Jerry. Ai mai a se e sel fia. O kele i Fofogaina o te alu i le nei aso, ai ke i le wala au meo se o fina dat. Sau o le i eile a ma le a, e pi, o la wai loa e Frank, e pi e wha apele mai e lo na fine, ini mea ai, po le ani se e vai, o wala au mai e foi Terry, a tonu e te mana o dad il pese e vai leo ke vai ai, sau se e vai ai before I buy it for you. E pi e wha pena, ia, a angata Terry drive. Ia whai le sionga whingi ia, so lako kai au tia. Ia, le la wa avena na folanga ilo na whine. Whai mai la te ripi ma mawhala ilo na mawhawhau i tawana alu e whatino la na promise na. Ona o la o lea ua iloa fo e Frank. E ala na whaapea mai winga o Terry ia te ia. Ona ua mawhana i le loto o Terry lo na alo whai whautua i ui. O la lanza u whawhiloa i ki whawhiloa i mo ai Terry pe aduaku. Whamei o ki whisiri e pole ambara. O la whautuanga rai toi. A wala ki ala kusa ai whisiri le mea lai whapele mai o e Terry. A ala kulo whai ngā kauriangi au poloka ka nguru ngi yeso. A sole. Maa ngai e kere la ngari. O ma wha mawai ngala nama nau ka mo Franklin ni yeso. Ia, e tā tūl tātou pesele ia. Ona whai aturo si parkala whamuli le on tātou o atule inisio. Vai ngon parkala.
matawina wa mata foi ona toi tau sawa mai le Omicron. To lua isi vaenga o le matou staff ele i ngali luene nei. To tasi le i usu atu, ma resi ko kasin koe kuri le fare. Ia, e ti ngana i loe e se li o lai fale tonu. E o talo fa iai, ka kele ika iai o na o e va pete o ta pesia. Ia ai o sono talo fa i se li o na o le nau inga lue. Vai se o na fa ai ngolo fia mauni tupe. Tonga tala so i fuanga ma le lalolangi ne o na po. Ia ua fa malo se atua. Ia e peta iane. E le te tau na tui i le mele fa inga luenga. Ia. E ui aina e le Italia e se li la ufautuanga. O te le ilo foi po ina ilo e le mato supervisor. Ia e peta iane o talo foi ina o turi le fale. Ai pe o le aunga le wha moi. E i tangata ua whaatonu o na la beia i le wha mai. Ai o le maua masu e ngā fō mai. E iaia se taimi e matua i tinga ina i le tangata ua maua whaalua, whaatolu. Ai amu ia foi nei tangata na le maua ama malolosi. Ia e awa o na whaai tete. Io e awa o na whaai tete. Le anga e mo ia o le ua pi ua fōlinga mai ua sa loto le Fai'oa ia le lalulangi. Ua talai uma pui sa ta puni. Ia e le uilonga o na atata mai se taimi e saua i se tala le lei ma se tala Afiafi loto ua mamai atu le COVID-19 ma ona subvariants ese ma le lalulangi. Ioe. O le pe fōringa mai ua to te leale tangata o community Samoa ua toela vei ai. Ia i mātou i nei California i saute. Ia. E le ngatala o tangata o tātou atunu. Ia e whapena fo i siali i Mexico lea o te whaamatala i nātu. Ia na toi tūri i le whale ana le la. Ioi. E maua atu e lau wa ai vāne le whaafonga anga Samoa. O tau whaasuati mai le isi pito. Ia. O kanga kua o whai mai ia. Ia me o solo fo i e mātou te whaonga ina e. Ia. O lua kua kongia kui lumo o tele i lata ia. Ia mo whai atula i e lau tala e. Whaonga solo la pe a whai e. Whai si whainga tāola na pisinisi la kau whai. O vangala nai pe e tātou te tauaona o tātou Fai'oa ia ta mamai. Tauona o tātou saoloto fia. I le saolotonga lea ua tātou maua i le nei taimi talu ona toe talai ano no tanga sa tātou iai le lua tausanga taruai. Tau alao na o oina le tātou i tūranga ia. O le sia vaenga e pe u whaale anu i tangata i nei aso. Ia, o tau le whaonga ina masks. Puni fofonga. O te tau au na awana i whatamala iai. Whaonga pe le mask. E ui ai na whai mai fo isi fo mai e te le sa o loto le mask. E te Afia lava. Ai leo ngā. Se ia leo ngā.
e whai tio ale au le au whai tio ia. E tau aona o tātou whaongaina whautuanga ua. A oa uina ma whautua ina i tātou e la ua tamamai. Ioi. A o le wha leo la o le whautuanga la tātou porkalami. A wane i wha pia ua mai tātou le wha ma. E maua lava. O lo tu mau pia. O le wha e wha ali a mai a le isi subvariant na o le PA.5. Ioi. E wha pia e pe falling mai o lo tapolai ia winga o le PA4 ma le PA5 i le tasi lea e o lona winga o le amalo Setu e le tawo no tātou whatamala ma o tātou manatu mai whautuanga o le si whai la vaenga tāua ia laua maua i whanetala vai ia testing kits nga e te alua oe a mai. Ai la tu foi la ua whaatau. Ia whina ue. Leanga e le tau no la tu whaatauina. E uia ino o la foi e mana o ia le whai pisinisi e maua isinga nga lua senge pe kolu senge. Ia. Ai ata alua e la ta fo mai ia inganaka ke mangi ngoi wa le whai marfo mai le tau whaataua. Ia e o langona foi ana o fo mai ia. O lo mana o mia e nai tangata foi pisinisi. Ia singa koru senge pe da se me mawasina tau whaasiringa. Ai aua o no tātou whaetete. Whai pe masks. Ina ia. E le ngata la o le puipuia i o isi. Mai ai tātou. Ia e tātou te puipuina foi tātou mai nisi. A pāleni la le fua ina. Whai o lo manatu i o. E tau foi na awane e whaangaroina oe. I tau foi whaataua umai tu e rua. Ia o na fifi le mua le o le whaamai e le ilopo whesa o ngāru e. A le ua tātou sa o loto mai le whaama. Ia. Pe o nei vaenga na o mawhafau nei a mata il tātou whelo inga e le nei te meo le aso. Ia e o le utau no mai tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa. Ia watulas tātou peselea. Ia a mai. Ia o nau tō whafonga mai lea i urua i tala mai Samoa. Ia i le nei aso. O si mai whafonga le peselea. Tasi
Si ufonga matango fio Felice Mikaele marana whaafianga au wano tō pa ia Samoa e lau tō whita whaafonga mane mai moanga e le ni vaenga o le tau tua a mata fo i le ni vai aso anu fore walesi o si ufonga le tai au fau tono le poto au tua na whaasaralaunga i Long Beach, California nei. Tā tonu le tū lai fitu le lua a mesene le sui o le si ufonga le tai au fau ia pia o si mai le whaafonga. Afionga tui maleli whano wa le toa soala wile lua. E peo na fongoina il palmene o le aso lusu tolo au kursa lua o lua lua. Le wha mao ningo le to. Patala whatu si fongo tai au fau mai pia maa nā tamua ile nei fu iaso. Ua toi wha awa wai ilesi lima tau sanga le tofinga o le malo e le fionga le tamata wa ana. Afionga tui maleli whano wa le toa soala wile lua. E peo na fongoina il palmene o le aso lusu tolo au kursa lua o lua lua. Le wha mao ningo le tō finga e le fionga le fonga Fetalaiga o le mauta li o papali ita e umaspau. O te asisi rātu le paia o le whono wawao whai tūla whono. Ua o tauri maina nei le whaasisi langa mai le waianga whao whai o pūlea le malo. E aro ia ai le tofia ina o le fionga ia tui maneli whano wa le toa swala vile lua mo le tofi o le ao le malo. Tusai malta opus furuvalu pui lima o le whaavai le malo tuto tasi o Samoa. O te whaatatia le whaasisilanga mo le tofia ina o le ao le malo i le laulau a whono o le pārmene. O le ta opus furuvalu pui tasi o le whaavai o loo ai le tofia e le whono o ao whaitula whono o le ao le malo i le whaia lunga o le whautuanga a le vaenga whaufai o pū lea le malo. Lea o te tuina atu al fisili maota whapea. O le awha Manuia le whaasisilanga, e pēr le whaatatia nei le laulau a whono, mo le tofia ina o le fionga, i atu i maneri whano, wa le toa swalawi le lua, i le tofi o le ao le malo. O e whitangaro iai sa unua mali ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te whaasisira atu, u wha Manuia nei le whono ao pe tula whono, le tofia, o le fionga ia tui maneli whano wa le toa swalawi le lua i le tofi o le ao le malo Samoa mo le isi lima tausanga. E ui wo whaawau mai le tofinga o le malo Samoa pe tai o lo whaawau whaatasi manisi swinga o le whaaupunga e pe on whaamnatu mai le fionga le palemia fia me na o mi mata afa. O ni swinga na tue whaia le whainga malo o toluai lua fesfuluiva e pe o le awa ese o le upu mamalu i lumane o le upu wao le malo. Ma le ave o le upu masiofo, a suia i le upu faletua, le toa lua o le ao le malo. O le lua fesfuruiva, na iei po ina i te unga e fasino lea i le whaalupe ina o le tofi o le ao le malo. O le whaalupe sa ave i le ao le malo, whapea lana fionga mamalu le ao o le malo. O na sui mai ai lea, o le whaalupe ina o le tofi lea, o le ao o le malo. Dale ese senga, lau fionga le fonga Fetalaiga. Ua ave ese le upu na mar. O le si whaupoponga i lunga lava o whaalupenga. Ua le toe tau ave ina le upu masiofo e whaasino i le palitua po le toolua o le ao le malo. A ua tau ave le whaalupe po le upu palitua. Lawa pionga le fonga Fetalaiga. O nai swinga la tamai lea i le tatou tula fono lea o le ao le malo. O le whaatapulaa no fo inga i le rua, no fo inga ma le swinga o tūlanga o le whaalupenga mo le ao le malo ma lona te rua. Le fionga le palemia fia me na o mi mata afa i le fontanga le palemene i le aso. Ai nisi o tala lo tu mau lava le whaatananga le malo mo le tu malo flea lili e whaawawai pe ona ave ana au malanga tau apu i tunu i fafo, ona o le usita ia o aia inga matulanga uma. Se vaenga le nao le saunuanga whaaftai e le fionga le palemia, fionga fia me na o mi mta afa le whai ungol vaya so talwailes frailes suliva au kuso,
na sami ai le atoanga o le sulima tausaga o le polokalame o galuega faavaitaimi mo falealili saunoa le fioga fia me sa na o falealili le fioaga sa maua avanoa mo galuega faavaitaimi e ese mai aumalaga ekalesia ma faalapopotoga ai o lenei ua faasopolia le tele o nuu ma fioaga e autovaa e saʻili avanoa mo galuega faavaitaimi ia tunuu mamau le gata lenā aua molimauina o le sepolokalame ua mautū le faavae ma le leilo na tapenaina le pine faamau o loo maitauina a o le ituua fanau ia afioaga mo galuega faavaitaimi e muamua na tapena asiasiga na ia mautū faatoʻaga aiga e tuu ai ato e taliu mai e tunuu mamao pe a mai galuega faavaitaimi e lē tuuaunoaina i le komiti e toe saʻili foʻi po o faaogā ma le tatau tamao aiga sa maua i le afuata ma le afuata lenei galuega tuliloa ma le mataʻituina pe saunoa le fioga le palemia e atagi ai pulega lelei le faafoeina o le polokalame ina ia faifai pea lona aogā talutonu o se faataʻitaʻiga sili lea monisi o afioaga ma vaega o loo tapena polokalame mo galuega faavaitaimi ia tunuu mamau o mea tupu maliali mai e tunuu mamau e mafua mai i le faatuatuanaʻi tapenaga lelei o le isi molimau pe ona saunoa le fioga le palemia o taʻavale fou ae mai se le agaʻi atu i sifo ma sasaʻe i le tele o atu falega fou o nisi na o molimauola o le polokalame lenei le atu falealili i tala ma le likirikiti faasamoa i savaʻi o sasao le ono sulu tausaga o Samoa ma le te wila o lua o lualua lea o loo faauau talo mai le asogafua i le pula e pe ona lipatia mai i le suga tapusoa faafia o le so upu o le asosi kirikiti Samoa mai le malaisa i pipi salafai ia o le taaloga muamua i o le vainuu sa muamua i o le vainuu e fasupulu ai sumalei o le pē tule le lauleo amoa fasumatasi ai ae fitu le pē maua ai talonga lona lua le val manoi foa mai foailuga ma le liu maia mai le afioaga fogafau tamuamua ia le aua le manoi foa ono sefulu ma le iva ai sefulu ma le iva le pe ona tuli la ia le liu maia e ono sefulu ma le valu ai ae ono le pe manu malo ia le aua le liu maia i le talonga lona tolu na taʻalole poela mai fagafau atu ai foʻi ma le posiulai ma le afioaga o foailalo na tamuamua le aua le poela fitu sefulu ma le tasi esu ma le iva le pe ona tuli la ia le awal posiulai valu se fulu ai fitu le pe manu malo le awal posiulai i le taʻaloga na lasi ai taualuga iai le faamoemoe i le asoananafi na tamuamua ai ia le au a le manoi foa ma le afioaga failuga pa se fulu ma le lima ai ae se fulu ma le iva le pe ona tuli la ia le laulaʻau mai farani ia e faapena ona maua ai ia e lima se fulu ma le fā ai se fulu ma le iwa le pe manu malo ai ia le au ale mangoi foa i le aso na nafi i le sa papena na talalo i ele tulaga o taʻaloga tamisaga i Samoa o lo fagasolo sio tatou motu sa la fai o iai la le faamoemoe le taeo nei o lea la talamalaele i o le vainuu mai faleu manono ia ma le au la lea a le poela ma le afioaga o fagafau taʻaloga lona lua o le lauleleo amoa mai saipipi ma le liu maia ma le afioaga foʻi o fagafau ia ale la afai ai tulaga o le posiulai ia mo la o le taʻaloga la faagasolo le siufoga o le taeao fou mai e pia manata mua lenei asa o manuia taualamaga o totoe matagofie li poti foʻi mai lo tatou atunuu ae maisi o tala i mea o loo tutupu ai ia e pei ona fofogaina mai e le sui o le siufoga o le taeao fou o loo ia pia le fionga ia le lua a mesene tanielu. O le temi ua tūlai mai malu minute te ainei le tūlai fitu. Ia, o se teimi fwoi o na paile iai i tala e pe o na depotia mai le ni yaso. Ia, ai ta atusina pese lea awala u tofi ta whaafonga. Ia, o na whaawau lea ta ato porkalami. Let
fatu sa toto ua tupu lau lau. E se I atoa malea a awane toi o la. Wa oto fa'aleanga le pale mia o sa fa'atito. Oto fa'aleanga la'au a le malitoa. Wa oto fa'aleanga minisita filifilia. Wa oto fa'aleanga o le malo o Samoa. Oto loto ua pala pala. Wa oto leilo atu ai o le tua. Tala mai fualava e ilo atu lava yoto loto o le leanga. O le fatu tua I le atua Samoa ua tasi. O toa male au tanto fia mai le langi. Pa ai le fatu sa toto ua tupu lau lau. Se I atoa malea awane toi o la. Pa aia ne puka ne samasio na I uma. Na ai le mutia talulo na faa mawalunga. Pa ai le fatu sa toto ua tupu lau lau. E se I atoa malea awane toi o la. Ai le ia fia Iesu I le langi na ia tu mai lana poro ai. Ia tātou whea no whani a wa tātou Samoa o tasi. Tia I le whei tanga I a wa mea nā a satani. Whātoto Samoa o tasi o tātou tofi mai le langi. Whālu mau si tai le sao whapito le tātai tai. Tia I mea o tōna I ai wa ai se lumana I. O le fatu tua I le atua Samoa ua tasi. O toa male au tanto fia mai le langi. Pa ai le fatu sa toto ua tupu lau lau. E se I atoa malea awane toi o la. Pa ai ane puka ne samasio na I uma. Na ai le mutia talulo na faa mawalunga. Pa ai le fatu sa toto ua tupu lau lau. E se I atoa malea awane toi o la. E se I atoa malea awane toi o la. E se I atoa malea awane toi o la. O mori atu pea whawhiwhianga au koe pese sui whiwhiloi. Ia mo loutou whita whaafonga sa moa I le ni vaenga o le aso. Tātou tala mai lo tātou atunu. Ia. E pe o le isi le nā ai o le ni vai tau. Ua o tō whaafonga. Manino sa mātou whaalongo. O le ua ta oto I lango tonu. Vaenga fo I sa Fetau Fai'oa I ai langona ma manatu e alai finangalo whaahali o le atunu. Le la ua mautu I le tai awa na le la. Ina ua taua fia le whanousu o lo tātua tunu o I le nei aso. So lua sifun ma le whao au kuso. Lua fe lua sifun ma le lua. Tātou manatu iai. Te lei manatua se teimi mua sa. Na ole tasi ei ni aso. Usu le whono ma toi tolo.
Ai o suinga nā o le ni vai tau pe a whai se la ta mātau i ai. E lea ngai e tūla i mai lama le fonga Fetalaiga o le pae inga ma fua la tō ngā luenga whai e tino ai le o unanga a sui mamalu, sui whai pule mamalu mai tū malo e se o le atunu. Ia i ngā luenga e te tau ona whaatino wawe, ma nisi ngā luenga e whaatolo mali e lona whaatino ina. E pisa i o le mata upule na te tala i ai le whono usu o le parimene o Samoa e le tai au mo vai. Ia ina se i wawe au mai ia se tali i fafo. E le tāpua inga le atunu ua tai atoa le masina o Fetau Whawai ia mea lunga ma mea lalo. Fetongia i whaasoi o tua oi finangalo la lafo. Ua te tau wai. Le angai e le ta ua whapea o se ao o se ainga. Po se ao o se tu malo. Ai o le ao o le malo. Malo tangata o le atunu o Samoa. O lona wingala. E whao ngā ia i ina lea ia whaita lia le tangata. E whaahali mai e ialo na loto. I se mea o lo manatu ia e te tawana iai. A tilo atu la i whina ngalo ese sa mawhai o na o iai le whaitau. Ia. Sa tele lava ina whaali whina ngalo ma taulangi mai e iale upule o le tama ainga. Ioi. Sua whatama ainga o lo no foia i le teiminei. I whatasi ei ma sua whatama ainga o le atunu o lo se ei mai si tofinga. O ina fo ilana ma fuai o na langa se leo le tātou porkalame nei. Ia ma avei se fautuanga. Ia o se tu alalo fo i le whainga malo filfilia mai le atua i le ni vai tau awa. Le sa fo lau le malo Samoa ua iai le ni pai ainga. E pita i lao le aso. E lau tino mai. E le iai fo iso manatu i se tūlanga whapea. O au fo le isi manatu sa iai e te tau na sui. E pita iane e se uma whina ngalo. Ai na ua amai la le unga na le lae pia o na toe whaalawi loa ma toe tuu ina mai e le lua awa lau tō whaafonga masa mātou whaalongo. E ofingo fie le loto. E le ia se sina vaenga o ulangona na o whaale tonu ai i le whinangalo ma le tō whahae i le vaenga whaupwhai o lo o lātou ta ia le whainga malo na momoli ane i le maota le lafo e pei o na whafonga ina mai e le whafonga o le whono. Tua Italia i lo loto wha maulalo le silfanga le tua, ma lo loto wha fitai. O na o le mamao le tō wha e le whianga le tumaitai pāle mia ma lana kapeneta. Ma tango fie. O toi mana tua i mātana noanga ma se uo Frank. O le ua inga ia.
o manatu e te tau ona fili le lei ina ia maua e se vi inga o le atua. A manatu le tausanga na te atu nei. O matua i tau maua laloina le mamalu o le ao le malo. Tu ai a winga na faali. Ma le whaatinoina o le soifua tautua o le tama tawa ana. O lo o ia tūlai mai e tau ame le tofi maua lunga ma le mamalu o le tātou whainga mano. A le winga o lau tala mo tua i tu maua laloina lava. O la ngona o tangata. Ta te lilia. E te la ngona e i whale tono la waunanga o sia foi tamari. Leanga o le tangata foi. E pe iao i tātou uma. E i whale tono. A opuna la lafo ia. E makaukia. E pe iao i nāwa a matayo na iloa maa liali tino mai. Le lea mana ia e le toa tele o tangata. A wā a manatu o isi a tangata pe o latu whaia whaata alonga fo i lea pe se online vote na whai. Ia o whaatutu mai ia suafa o sui e whaata i ese pālota whapena. Insi whautana ene mea ua iai manatu o le lalolangi o Samoa o lo ta apesolo. Ia o no mea e tutopu. Ai e le manatu. O le ale toe ali mai nisi. Tala e sili atu le o ngaunga nei lo tala ua umao na o tātou manino iai, ma o tātou iloa. Ma whanawhana le langona o le ato a maalie lo i langona o le atunu. Talia i le loto whaaftai ma le loto file mu. Le tō whinga ua toi tō fia ai. Le fionga i le tama tawa ana. Le fionga i atui ma le li whanu. Ma le toa sua lau vi le lua. Malo toa. Malo le foi. Malo le whatautai. Malo le tō whaloloto ma le tō whamanino. I le fionga le tumaita i palimia ma lana kapeneta. A wasa ia le manatu. O le a mana ia e le palimia ma le kapeneta fau ua ia i le newa i tau. Ia whaale tonu fo i o le taita i ngā siari. E pita i ane. O lea. Sene mātongo fie. Ia no te whanongolongo ale ma le manino. Whanongolongo ma le fia. Ina ua. O sita ia e le fionga le tamaita i pāle mia marana kāpeneta. Le musunga le anganga pa ia o le atua. Whawhitai. A manatu la iai tū la fono. Na whawhatu mai le mai tau. O le whainga mālo le HRPP na whatau teia mai lo tātua tunu i teimio mai. Ia o lea la ua tūlai mai mālo ia le toe filia. O le fionga ia tui ma le li whanova le toa suano vi le lua. I lana paia inga lo na lua. A wawa uma le tue mua. Le ua amata, le whato ato fia e amata ina lana second term. And then, o le whaambae lea ma le tūla whono le ua ta oto ai nei. E uma lo le lua.
e le mawhai ona toi fo'i mai sisi. Ua uma lona taimi whaalua i le tofi leo le ao le malo. E le mawhai ona toi fo'i mai. E na te tau aveina le tofi o le ao le malo o Samoa. E peo ina ana no tama ai ia i lātou na toe tapa i le fionga fo i le tama ainga. Fionga ia tupua. Tama se efi. Leanga ua uma ia tausanga whaatulanga ina e tosa ai ma le ta oto mai o le tula fono o le na toe sui e tui le epa ma. Ua uma la ia terms e lua tupua. A muri ta ia la i le whaavai. Ma tula fono ua ta oto ini. Ona o whaafitai ai lea o le tō whaa. O le ua toi filifilia ai i le whainga malo lo tūla i mai nei. Lea fionga i atu i maleri whanu. Manuia. Vi ia le tua. Mātango fie le pupula mai o le tō whaa na usi suistai i le musumusunga le ngangpa i o le tua. O lona wingala. Aso longa le ia la le savalinga ma le tainga. A le fionga i le tama taua ana. Fionga ia tui ma le li whano ma le toa swalo vi le lua. I le 5 tausanga le o toi tūlai mai ai. A mahea ma tau maa vai le li. Io na tūlai mai fo i le tūlanga le o iei ni tupua ta ma efi. E le ma whai ona toi fo i mai. E tau aveina le tofi o le ao le malo i le lumana. E manino le le mea uma. Pe a whai e le ofi i aini porokiki e le lea. Manuia. Ia ua toi whaane nefu ai le sui tai o le vaenga whai o lo o ngaia le malo. Le manai o le amatanga o le whono na lela. Ioi. E se fo ia langona ali. O le Manuia o le makua ia oha ia e whono toi o le whong Fetalaiga. E tau fiufi fua ala e manino. E le iai ni upu wha poi pe ni upu wha aolo ma au. E wha whonga whale, koe wha fo i mai. Ia kai ma. Whai pule o. Le anga o le ua mai le sai fo i ma le wha alinga mai o le wha noanga o le. A le o no foi. O winga na o le tūla ia sui te ta. E kuli i se ngofo ia. O ngofoa. O la e makua i le au ngā i se whi auringi. I le kaimi a ko ngausu. I le whongo ala wha longo mangingo mai. E mon meo le kau mongo kwa. Si mai le paa langu riuri lea. E le laua maua mai e le whionga minsta o whaato angam whainga whaipa. Ia lau sisi o solo. E le ai se loto wha mau lalo o laua mai wha noa noanga o le whonga le whono. Le anga ua matua i tu maina e lo lantou tai wha te aina. Ia kulanga ia. O le mamalu o le nofoa. Saka ngaka inga ale au mala sia sole. E o matango fia upu sau nuanga fo i o le whong Fetalaiga. E i longo fia i. Hi au le taipapa i se whautala i. E le matango fia ia upu.
A ole mea monia. Se ora ka haka wore ila iupu. Tua le ila iupu. Ta lo whaua. Whaalongo e male. Muti vale o le alofa i le awhionga le whong Fetalaiga na ua. Whaali mai o na whaanonoanga. E tusai o le mawhau pea o le whaipule whaate aina o le pā. Ma upula lafo e tua ia ai le whong Fetalaiga. Whawhitai o whakerisiano le tō whā i siali. Ale mea monia. Ana mana ia e le whonga Fetalaiga. E koe lawe la vea ai lana tūla whono lea, na nofo mato e whaaola i lunga, le manua lewa o na peo le nā tūla whono. E o te tā ua so o le tūla whono wa expire i male larolangi a koa. Wana o le whaamsinonga lava a Samoa, la ua o tātou tue whaongaina, o ngau kui laipa. Le tūla whono laipolo. Ana mana ia la whanga Fetalaiga ai mō lia i le. E atili māsangi ai. Mai tusa fo e apele i o ile. O le ua wha mangalo i le whionga le whanga Fetalaiga. A o upu o le whanga Fetalaiga na lafo ana le la. Na wha aali mai e o na wha nonoanga. Ai se le mama. Wana o si tangata e o la noa e le whaonga tawina le whai ai ola na tu e le tua. E le maasiasi ia upu. Tūlanga nana, pi e tau nāmu le anga mai e le whono mātango fie le tai awana le la. Ia e whaftai ai le whionga le minstau whato anga whainga whaiva. E lea i na tele i tuu. Tua le whaavale valea o. O le whaipule au le anua maa. E alu whapea. Mana ia le. Upu fo ia ka miki o le popo. Mana ia le popo nga le le la au le ole. Ioi. E mo ta whaalongo atu. E whi nau māwai. E whi nau mai. I longo fia le ta avale vo lea a lea tingi pūpū. E pi e pa o vo lea le. Pa pena umane leo ka malo e langa whi ngau meanga lela. Ai e ese whai ale. Le alofa o le atua e le whaasauina o nisi langona. Na se manu e. Le maua ato toa ma le lei ai. Lona vi inga i le whono usu ana le la. Awa te ia ua. O so le tale o si whonga Fetalaiga. Salo no le whanua noa o le mawhatia lo na whinangalo. I le whaitawina mai. O na langona mawhatia o na le mawhau pia o le ngika malo le pā. Na te ia ua. Tau whainga tāne ai le whiwa o le tale o si toi ina le whionga le whong Fetalaiga i le teime o mamai. Ai whaftai fo le whionga te mai tai pāre mia. Ina ua mawe o ane i lona whinangalo o taun wha malolo. Se sa ili se tonga fiti. Ia, ma i ula nā o le saunuanga ma le lafo. Ia e se iwa aipo ai se seo la wari i e sau e wha umaraka kofo. No ta popole ai ni te ua tupu le mele nā. Iyo e. Wa uia malau tapo inga malau whalongolonga nde lai le whanu no popole. A wa atonu e ma whai ona tupu se mea whapena.
a tūlanga na popole ma ngike o kingo mo ta tūle mua tūle tua o ta lusia uni tupule mea. Pea ona o momoli atu se whaale a toa o ulangona vai. O le mea e tau o na tupu. Le angai o le ua tupu le whaala lawe u i le whanga Fetalaiga i le leo a toa le leo lona soifua malolo ina malona malosi. E leo se ei mai vo i le sui whanga Fetalaiga o no tūlanga vo i maftianga o lona soifua malolo ina. Au leo le a whaale tonu o ka whapea ka fiola e. Ina ne io atu le malolonga whaki kelinga. Po ai la leo le asau e wha umarwhonu. Talusia e toi maua se malos. O tana langona na. E vi ia le tua ina ua. O ina lana. No ka koe maua lo la le whanu. Whapea oka sole. E se le matango fio lo tatu tua lo tatu talitonu nei. E o fofongia na me fai. O le mea le na tupu. Wa vea maftianga o le whanga Fetalaiga i le momolinga ma le sasaina mai o ona langona whanua noa. Ona o le mafau fau o le whaipule whaatea o le pā. Ma mea o te ia ua whaatupu ai le tale. Ia. Ma se i vāo iai. Langona awane i nei whaai uputa le whanu ana le lama toi whaalongolongo ma whaafofonga Samoa i nisi whelafulafo inga mātanga. A wai uia o le tau ma whai atu le tua le malo e tau tali me le whetau i le sau mai o. Ai o le a whaawai manua ia le whanu. O le ua mātango fiele a mataina o le whanu. A matalawa e le vi inga o le atua i le whainga lotu so ai ma le momoli na mai o le mawhana whana o loto whenumi ai ma le fia whaafofonga o le atunu po ai se ao whau o le malo o le atu lai mai. Aina iwa aina ua longo maua ma manino le le whaafofonga anga le atunu le toi tō fia ai ma le toi fili ai. O le fionga i le tamataua ana. E se ei mai mo le nei 5 tausanga i le tofi o le ao le malo. O maa se meo sa whale kongu i ngai, ka ilo i ngā. E na matua ta fia taita. Te whaafetai ai i le atua. Whaafetai i lo wanga le lei. Ma lau mea alofa o le tō wha manino, ma le tō wha tatala. Tō wha mamau. Na e fō ai i lau au auna. Pāle mia ta maitai. Ai mese o le sao wha inga mamanu ar kāpeneta. Ia li ima ta maitai minsta. E taina ne fōi o minsta langlang. Ma tango fie. Ia ua koe wha vai manua ai poro kiki le anga le fōi la ua maua e le rino fōn koe mea. Talo whai le whanga Fetalaiga. E ui lea. Ia o ka alonga kama. A watu o mai. E whawhitai ai na ua. Whaatupo e lea tuore me le preikai. Se i hoi whafu. No mai lo le wha umawhile mūr whanu ma umatoia. E se le mana ia. E le ngata o le aliali o le while mūr. Ma le paia o le atua. A ia whaata maalii o na whai le whaiwa. Langa nu ma malu le nā le atunu. E ta tau o na amata mea mai e le mauta lea. Ma ta tau o na aliali mai pea i te tonu o le mauta lea. E ui ai ngā aliali mai pea. Le vaunga kā ma le mala malama. Ma le mafau fau o fai pule o le tule. O le awa watu le tō whāna whionga te whanga Fetalaiga.
Tai to toru mai sui sinia, mai vaenga, e a mai I lunga finangalo, a wale lafo le na whātua le whionga parimia, te mai tai parimia. Ono tu la whano ia, toru ia na pasi whakopi le kemikarua. Lea la wausita ia. Tula I mai lesitasi I, tula I mai lesitasi, whapena. Ai waunga kā mai isi. E mo ia o kama kuai o le moka. Tauna whaalu. I le tō wha mo moli mai ele no whoa o le mauta. Kai kokoru. E lai tua nea I lunga o mea fia whaasao o e ei no ue leo I. Ore mea mo ia. No te whaitau atu I comments al tangata nisi o le fono. An tā pua I mwha whonga le fono na rila. E whai mai le whaamatalanga. E ina ua whai mai tala ale tūlea. Na so o le leile atu no o le whewai o le komiti lena. E mai e le o mai ngā komiki le mako. Ioi. E se le matango fio le atua na ali le fono anu le. Ioi. Ia. O ai le lei na o le neitaimi. Ioi. Le la o to e tolo po le fono. Asolua. O ke topa. E lo na aso sifuru ma le valu. Lua a fe lua sifuru ma le lua. Ne o te tolo po ia. E la isi mea ia e whali li a mai ina. Le angai o le ua uma o na pasia le toi ilo ina. O pili e tolu iana. E na tō pe laulo na pasia ina e le taimi o le muli o le heita arpipi. Ia le ae tātou te talia. O le ale taimi e mahe a mai ai le forensic audit le. Ioi. O isi nā mea maria ia e ori mai. E se whauta e se le matango fio le tō whae le fionga le. E eo talangona fo e wapese o file mō kele le whangwhakalai. O tua wanoa tele le whangwhakalai. Ioi. Ia e se a o tātou langona I le tātou mātau atu I tua. Se foi mea. Ele aze senga ma me o talonga. O le ai ta te vai atua I le to o lisi au ta pua I foi le. Ta alonga malia la ka ke mau ai ko inga ka pua I vapenga. Ta alu nei la ta te mata I se fusuanga. Ai lai le au tā pua I le toa. O le ai e whaanga ioi a le mawhauwhau o le tamafusu ia, ma le wheso o ta inga o na mawhauwhau ma ana tanga o le a whai whaatino ai le talong. A o le au ka pua I la iei kua. Soli. Se ai ana se ea fo I lea e whai se ngutu ma se mawhauwhau. Mangu ua lewa nga palau vale mai le ea. E sonka ko I fua o lea. O le ala uanga sala. Awa o lai fosu mai ane tamailu. A rengi ua e whape ngei aku. Soli. A tono I whape nāna tātou whalongolongo atu ilu. O lai to le leia le whonga Fetalaiga ma whaatontonu ma lilo no whinangalo. E whaafoe ai le le mawhau. Fau nisi o whai pule o le tūlea.
Ia ringa ia o winga na. Se wa ku malu ke le oe speaker. Wai tu ava noa te le wa kaunga 1 2. Ia e umane. Te ia le o toi au mai le atua i loto le langona le sa langona ina le fonga Fetalaiga. Ia o ka ke ia le o ka whape se o ka mawa whangonga i. Ia. Awa ore mea monia. Ia no ta mate ia ina le ia le mea na le vaenga tonu na tau ma whaiangi ai. Ia le whai pule uru kukula voi lea samatau ma whale lātai. Ina ua uma na moli lea nganga whaafitai o le sui tai o le vaenga whaupwhai i le toi tūla i mai o. Iau ina whai tatei loa ai. O le iwa se furu ma le iwa pasene o lana tautalanga atoa wha umi le na iai. Ia o le whaafikai o le whanga Fetalai molo na whare tua i le aore malo molo i le paia inga le na o mātu nei i lana whatautainga ma whatino ino no tofi. Se ka mai kaimia ngā awhe mai ai ma whai se whaafitai i le kāpeneta ma le pāle mia ina ua mātango fie lo lātou tō wha ua toi wala awina le tamataua ana e tūlai mai i le aore malo. Koi ki ale se whaafikai o. Na whaai o ia. Ia e ui lea. O tūlanga whapena i loai. E ai e le o mamā loto. E o atu fua malau ngutu la mole a o lau whaiva o pelu afi. Whatau ma ai tu ma le loto e asaoloa. Ia o loo nofo ai le ti apolo. E la tau te le fialo ia e le whainga malo. Na to tofi le atua e taita ia Samoa. Ia. O ie popole aku pe whawhikai pe le whawhikai. I le koe mangongi le lei fwingi a lako whawhikai. Na umalala rena. Ai kau wāwāo ange. E oe. Sia li ilena. E whawhitai a le whanga Fetalai. O le tu ua iei sa wanoa. Ia o le isi le nā. E eli mai le whaku i le whainga malo. Angi pepelonga se mangui kura i angi na whakinga. A o vaenga na mātango fia i le so. Ia vihi ia le atua o naua. I o Manuia tau o banga o le. Ia. Le la ua alo ia le toi tu lai mai o le fionga. E le tama ainga le tama taua ana. E nā te tau avea. Le tofi o le au o le malo o Samoa. Mō le nei 5 tausanga o le awhasavaria. Ia. Le nganga whaafitai ma le nganga whaamalo o le si ufonga o le tai o fau. Ia. E ui lava ini whatia umawai. Ia. Sola ia a fuata matangia ia. Whale tonu o nā mai tau. Ia e toi fotu ae. Ia se tai o fau. Wa lava le tautuaina o lo tātou tunuu. E alai tō whinga mamalu o fili ai. E mālore ngā lulue, mālore wha tautai. Nore foe. Ia. Aloane ia. Awa Samoa. Ina ia mātango fie savalinga ua sona file mu ma sona tamau ainga lelei. Ile nei 5 tausanga ua toi fili ai la ufionga. Ile tama ainga. Te nane foi o le whare tua ina ia oa
mai le langi le fautua. E tūla I mamalu mai e pea. Le tamatawa ana. Le anga o ka mau maka kouari. Le waanu fotoro. Ia. Tamata taule tūla I mai. Manuia o whaiva malo tō tūla I mai ma le whiriwhiria. A wāre whatu tenga o lo tātou tunu. Le lau tōle pōra whono. Ia. A tonu o tā pena foi le whainga malo. Ia, mo su tasi foi o wha moe tā ua I le asoa tai au. Ia, e peo na ua lea ma yeitala. Ia, I nisi foi o wha moe ngā tā ua ma le mātango fie. O le au tau au ai whatasi I le asoa tai au. Pisa I o le tala tombua le nā o le ni aso. Na ngarue ina ma whonga ina mai le whionga ia le lua a mesene Daniel. Nau tue waru minuti o na tāne o le tūlai walu. Ia, ma tūl tātou pese lea. Ia, ma wālau tū whita whawhonga. Tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whawhetai lo ua whio lo umo tupelei lea nganga A tonu ua e whaalongo I le a ave atu o tala O pule ono I sala whai e whai lea ma o mita Ole uku amali e tua I unga ole I asa Le matango fiele taatia mai ona tu maunga E la foi a ona tata I lunga olona samiti o ata Maona lima ma fola e fa velo a iso se tagata A e fiata fawa fio mai loa I salafa Ai Ona fale tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fa e tali sa paia loa fio mai Fasa vili mai loi le manu olona tala fatai E manu lona ea E mo o mia lava e tangata E moli mau I le o la fia I lona sio manga Sehi e to foi na lelelei Ona tau mawha E whelanu lanua I lau tau singa I taimi umalava O pule ngā ali mawhai pule matua malosi O mea uma e whai le alofa ma le wha maoni O le tofa ma le utanga e wha manu malu ai Aua o lou saunga le mu e wha mua mua I ai A e fiata whawa fio mai loa I salafa Ai Ona fale tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fa e tali sa paia loa fio mai Fasa vili mai loi le manu olona tala fatai
fia I mea uma e te whira ngalo ai. A e tu ua lo umo tu mana tua I ta isa la fai. E se mai lava Samoa I le nei vasa. E tau sa fia e lo fatu I so se tangata. O a umea sina la uanga nu uma la unga ngana. A ole atua o lo ufa mai o lo umalua papa. A e fiata whao fio mai loa isa la wha. Tali malo le lei e te tofa. Ai, ona lima lo fai tali sa paia lo fio mai. Fasa vili mai loi le manu o lona tala fatai. O le ua tule mai tātou te mito e tasi ma e minute ma sekone o ne tāle o ni tūlai walu e le nei Afiafi i le tautua pea le siufonga o le tai o fomo lo tō pa i Samoa i le amatanga fo I o aso whaitawina o whiau mga luenga o le nei vai aso ua Samalia. Tonu e leo toi mamau fo I e mai ale nei masina. Io un tātou au lia leo le masina lona iwa o le nei tausanga. Ma whaasolo solo atua I lava ia se I o tātou tau I le taunu unga ma le whaai unga o masina whaitawina o le nei tausanga lua whelua sifuru ma le lua. E pe iau na u tala noa ma u whaasoa atui. Mafutanga foi manisi o nai woi o lo matou whelo ai pea I le mea o lo o unga lue ai. Io e se le matanga o fio nai le sona o te awa o ina mai nai a uo matutua ia. Tangata o I longa la la tutua I le nei atunu I ona vanga au. Atano I o po mare fo I lo to si la fia I le to I mai pea e fo o lango ina le la fo I tu ia o matu tangata I lungo lo penga tfailangi ma le teina ne fo o le Facebook. E to malia le loto. Io e fo le manatu e le maumawina se teimi e tali ai. Le anga e le lei mai le fetaui ma le tusai se tangata ola ona whaafi nau I se anganga leanga. Awai e na o anganga leanga lawa e la lafi I mea pongisā ma mea e alo e le fio mai le malama. Awa o nei tangata uma ia e whai alau tala o le isi tangata le nae e sau I lona suafa I lungo o le Facebook vane le whaafonga anga Samoa o pusaoti. Ana le alofia whaamatalanga. E pisa I o le nae o le whaamatau le mea na fola mai. Ia mai a tautino ai e mana ia lo tamua ulu lea. Ai whaangoto ai se pulu whana vane lau tau whaafonga. A pusa oti le. O le nganga leanga.
Alo ka akai ai. Talo fai. Ai longa lava na ia fai whanaina se uro se moa vane lau tau whaafonganga sa. Wao le isi le nā manue e iloa ai le tangata whanapoto. O le ulu o le manura. Ai longa ua ia whanaina se. O le whaafewhere na whai maiwa me o na upuna. Ia whatasi e la ua o le tangata lea e sua whai a pusa oti lea malana comments lea na whai mai whapena ia te. Ia comments a tangata o loo tali ai le poster a le isi foi i a nganga leanga o le vaenga lea. O lea au le whailoina ingo na ua sila fia. Nanga ta telefia ta ua se ingo se te volo. Ua tangata la lafi mai whapea. E mo meo a nganga leanga. E le ai ni fatu e le ai ni loto e o mai sa oai. Tātou mawhawhaula e le a nganga o le tangata uoti. Ia e lafi mai whapea. E sau ulu mai le tangata foi lea o lai e ola. Ia ma tau ma whai e wha polonga le tino ma le loto le. Ia le na. Le mea tasi ale foi tau. Wa mafu ai ona iai langona ia jau sei. A vea tua se tala. O tele fia wha sa o ina lani fai mai a nganga leanga. A nganga e leini loto. E pala a ai. E la lafi mai tua o le pongsa ai tau i maa mai. Te tele a mana ia la. No nato vai mai. E paua le si fua i tau. O le atau a mea tuai se langona se i tau wha manino ai na nei tai se ina ai le wha fofonga ma le fua i tau ma le whai tau a le to tele o le lalolangi e whai tau ina. Ia o upu ia o pe ia o na utau wha amana mla matu isi upu na lafo mai ta te ai whawhasa. Ia le na ua umana wha amana mla matu le upu ai whawhasa. Le toi fio o la i se wha matalanga. Ia wala lau mailo tataa. Le iloa se ainga. E le iola tautua i se ainga. O lo taa lea na o woa nei tutuila ma o sawa ia ine. Talo fai. Le ie e se le fai tatala o ia i tusole o ia nganga leanga. Eoi. Me le leanga i tatu te iloa i fu. E wha longo tala fu ia le meo leanga leanga. Po aili se isi a nganga na wha se ina lea nganga na wha vare valea mailung o le Facebook. Ma whai mai e o lo taana ua ane i tutuila ma o sawa i. Mo le sila fia la e a nganga leanga ia. E le ei se taimi na o nofo i tutuila. E ia vai tau o lo ola no o adwane i tutuila. Tasi lua nai vai aso e nofo i nao no toi fo i lea i lo whasino manga i upoto. Ai le ai se taimi na o nofo i tutuila. Pe wha apele ai se tasi i tutuila ono so fia sau i nei Amerika e le ai. E le i tupu wha pena se mea i lo ola. Na o sau sa o hau ia mai upolu i nei Amerika. O si vaenga voi le ta uai lo tata. O no a ue ele mea lofa le atua o le siba.
sa o whaonga ina te tau ai la, le foi mea lofa le tuana. E le ngata o le Suasua mai o wai mawai tupe. Suasua fo i nai ngā luenga sa whai ngā luenga i Samoa i nā vai teimi. E le ngata la o le mawai o au tupe. Aina toi sa saa tuai fo i le tamau a inga o tupe mai isi atunu. E lo tātou atunu. A whaila e whaapeane na i te volo mana i anganga leanga na o te taa. E o mena na o taa ai. O te le i taa fia ai solo ma o fia whai mea solo. Na o taa e le ngata e mawai lau tupe. Ai to e mawai fo i au tau tupe. Si whalau tele ala si whai tau lea. Na le winga lau talali so fo ina. E le ngata e mawai lau tupe. Ai to e mawai fo i ala tau tupe. Le lei. Ina ua whaaleanga ina le tamau a inga o le lau ele a Samoa. Ia wha te tele o ofa ma valelia. A o avea a o pale mia tofi lau eti ale sana e le vaitau le nā. A o avea ia le ali i le pālea, whaipule le pālea, le sa pale mia le ua whaatea nei. Ma minista o le ofisa o turisi. Ina so unga lue ai. O le tō whāliu la ili nā mai tau ina ua le anga ma wha le tonu whanonga. Tamau a inga o le atunu e ala i le fua o ana whatoanga. Nala nā e le manatu. O le a whaise tonga fiti e sa ili ai ni tupe e wha tamau a inga ia tu motu le anga e le na o Samoa nā whaina lona si o manga ia whaile nā vai tau. E au fia umaia tu motu o le Pasifika. Ona wha poto leo au siwa, au wha fia. E le na au wha fia foi. O tangata a tisi uma o le atunu, o le au tāta tau, o le au whai ngaosi me taurima. Ia tō whaatasi ma tanga ruenga ese ale malo, le kampani wa alele, le ofisa o leo, le ofisa o le soifua malo loina. E se I whaatasi le whainga malanga I atunu, ese o lalolangi, e promote lo tātou atunu. O le mafuanga le nā, o le lalanga malosi, o le whaatosina ina o tangata mai mua tāwhawhau atu lo tātou atunu. E ala sinata. E le ngata e mawai lau tupe. Ai to e mawai fo I matupe ale atunu. E to tongi ai o tau ia ke volo, ke mongi. Pe a whaisa au tau ngā lulu e. Ai au tau ngā luenga sa whai. E le leila au malau taa. E le ngata na so e ai au tupe. Mawai mau tau tupe fo wai atu. E ala I le ina ua lau I loa sa moa I le lalolangi sia mātou te taa. Ai toi whaatupe I mau tau. Le nasa tau ngā hoi e. E le leila lau taa o te le I wharepuipui. Ina ua o ngā hoi. Au te taa isi te volo mai si a nganga leanga ia. Ia. Lima tāngo vale I tupe ale malo. Nasa ati atu. I le alofa mai o tangata sa o mātou whaatosina ina iai. Le la le leo lo tātou atu Samoa. Na mafuai o na watu e tāwhawhau ma mai mua pesa o mako meang kala io. O le winga le nā. I ne I whaapea lana I te volo mana I anganga leanga I la lau mai lo tata.
Lei ka ke le I fasa solo I le awala. Mo ta taafia ai solo le maketi. O le nala o wha malama wha manino atu sia ula taa. E le ngata nao ngā ia tau. Ai nao ngā fo I a Samoa maran whainga malo. Na watu leo tupe, ai ngā hoi ai lo kupaki. Ioi. Se le leia le tala noa mai o le tangata I le tau walea. A le ai mate I atu e uia I no tau la lafi wha te volo ma wha anganga leanga mai nai ngoa wha pena. Le ai lo atu. Ioi. Koe koko o alisi anganga leanga I ngai o ngā nise sa. Ai alo na whaletua. Ia. Lima tango ese I tope a tangata. Ia ko penga inga ua leanga le kamau a ingo Samoa. Whaaleanga ina e whaati tele. Ofa mawalilia. Le leo loi le nā. A tia ele turisi. O whaatasi mar company wa le promoter tuai le airline ngau o le akungu. Ka whiolai, le whaalau I loa ina o le Polynesia I naso. E makau kia. Kiki aka whai aku. O le whaare le ngau leo le lalolangi aku. Ia. Whaatasi e ma le soifua malolo ina. Tūlanga nā. A ole mea monia tatele I ola I tutuila ona o lota fia o mai Amerika. Ele ai. I le whapea whako aka sauho I le I le ngei a kongo. I ole Afia na ta amilo ai. Ioi. A o mea lofa whaasoa mai ane atua. E tau te wa ai mau lalo I ai one whapea sa mau alulunga au tau wa o onga mau tau tūlanga. Ia. O mea nana na so e au tope a wa au tau. Watu tau ngā hoi. Ia o le wha mana maina le nā. O nā fuai tau. Au te tele a mana iaina, ta tele fiat. Ko pia le me o le anganga le anga ia e fasa solo. Ai o nei foi tau la itina na mafuai ono ta Fetaliatu. Io le upu foi la le va pe o lo le lo so wainga. E ese tangata te ia ua wha matai e sona ainga la e le lo sona ainga. E ma fo to ale lei. Ia leanga e mo meo anganga ua mamate ua le toiola. Ia e so nga sa ue solo a whapena. Tau tua I le ainga, tau tua I le nu. Io e lunga o kouku whama, kouku inga ngi awa, ngi whongo ngi au kongu. E lunga o kou. Ia mei mauna mea. Ti auto watu fia nofo talaluma pe fia nofo matuatala. E makua ko wa mi oleanga I ke ngiki o loko ai. Ka ingo. Pengi whanga wai. Ele nā. O le la lafi mai tua o nā mea. O I loa tua wa levona. Tau te whiola fua o whioti o tau wanganga. Ele nā. Ao le sila mai ta ile na le. Ele mafau fau ile. Whaaluma luma ina o siu soi fua I la aso I kala kui lepa. Ia la lan mea ngawe. Le isi la upu le se whaamalama atu. Tama a inga. Le angai pe ua mafuona toe ali mai tūlanga ia. Ona o sautala na o
si I māua lunga I nai le susunga I la au le male toa. Ioi. O le tama ainga. E ho fo ia te oele nai te ola whafōlinga mai e ola whate volo mai. A e loa ma whaalau tele le winga o le upu. O oe o le tama ainga. Leanga o tangata ona ua o tātou whaamati te ina le upu na o tātou wali tāua ma e ua o tātou tau ainga tupu ina. E pe ua ia ele manatu o patino ia I lātou le upu tama ainga. Ai au tātou tau mawhaia e tatai le upu ma whaalau tele. O tātou umalava o tama ainga. Leanga e le tasise ainga e te soifua mai ai ma o whanau mai ai. O e la leanga lea e te whai mai lo whaamare valea ma lo aisu susu I a la aulia le male toa. E leo la aulia le male toa o se tama ainga. Whaafofonga le mai la I lo vai. O oe o le tama ainga. E fesiliane o fesa wilo tama. O aina whatauina lo tama. Ai whape I lo tina. O tama ainga. Ina ua whaatino le finangalo le tua alai I le mafutanga le tane ma le whawhine. Ma tō I ai le atoanga o le whengainga na whai ia apela amo. E whanau mauruluola I a tumu ele le rolangi. Le whapena ai nai tātou. Ma fuai ona e soifua mai. Le ua uola I fo. O tama ainga. Ele I whapea tu lau Samoa o ngana tu sao. Whapoi ia se whamatalanga. Ele whapea e whealua I ane se au matua malona o ngā manawa. Ai whanau mai o se tangata. Le mawhai ona toe lau avenga se solo whanua e alu I uta. E a mai se a monga masau I tau nei ona ua ai whanau mai o se tangata. Nei ai. E le I whai whapena ina e le atua soi fua I langi. Ngā luenga mamana ona au malana tō whapa ia na whai e mea uma. O le tangata e tino mai ai le tangata. O I tu a inga mea ola ese pe ona whai I le atua. E toi whaua I mai ai nisi mea ola. I o la tū lava I tu a inga e tusa malona finangalo. Ele na. Ai ona pei wo tātou avele upu tama a inga e whaamati. Ti ai o li tā ua o tātou tunu. Mai e wo tātou tau tupu ina a inga tupu. Ai a whalau tele le whale ia le ngā. Se o kako uma o ka maa ainga. Ai a manatula I le na e whaitio mai ai. Ina ua o whaalangi le sunga le aulia le male toa. Tu lou lava lau fionga e le minsta. O ta ua lava lau sua whaono mea. Ea. O aina whanauina le urua I la auli. E malama le lei o ele nā. Tau te whaia mai a. Wha te volo au tau pages e lunga o le Facebook. E le o e fos ngaka. Ka mai ka ngaka o le anga nuu le nā tau te filo whatasi ma. Ma nganga le anga o whawhine ma ta mai tai nā tau te whaia mai mea ia.
A fasiliane o fesa wei lau. To punga mai nga whatau mane toa. Ai ona o le i tū o salafai e atoa mai ai a inga te tele o le atunu urene sa atu puama sa male toa. Se wha uta iai. Ma neno le lei le wha linga le tu ua o le Afioanga ma le tu malo. O le mea na tō atu i wao pipi e le susunga i le male toa. A wāre whai ngā malanga le tu malo. Tō atu ai suafa te tele e lua. Mua moe manono. Lua la aule ale male toa. Ai ma fua no tau whapena. Leanga o lo o kou muli pe i kari kongunga pala o le kamalo le pāle kai iau kou. Ne tō te whaalangi o le li silisili, tai silisili. Tāsi le tai silisili o le langi ma le lalolangi wana o le atua soifua. Ngā whaia kama a inga unga o sama. Te i māla malama ia. O le māneia ia o le o ongala i le luka e se furu ma le tōru. E vangi a luka le mata upo se furu tōru, whai upo se furu e o le furu fitu. Ia e manga o i whai kau a koa le mata upo le nā. E a tili e ono tātou māla malama. A wana ngata i whai upo i o te whai atuai. E sawa i lunga kau lalo. Pe wha a waulau whai tau leisi mata upo e soa inga i so o le kala. E pe te arwatu whai tua le mata upo se furu e mai le iwa. Ngai manino le i tātou le o onga le kau kule iak. O le tala. I le whawhine e se furu ma le walu tausanga. O mai le vai. O le mai, e leo se mai e ta oto. E leo se mai ta uru e niniva. E leo se mai o le lima e ngase ai. E leo se mai o le isu e fongi ai. O le mai o le loto. Ua wha vai ai le loto. Whai mai la le moli maualu. E te le maua e nisi tuse o le au whai sinopi. Ma taio, luka, ma leko, po ioane. E te le maua i le tala lea. Na o le fo mai a o luka. Whai mai o le omi o na vai le loto. O le whawhine. Na whaano no ua ilan sa vali. Ua le to e manino ila na vai luma. Na o nā vai maluma o meia ne sa vali. O lo manino ila na vai. Ai na tau ia Yesu i tutono le malu. I le aso sa pati. Wha malolo i Yesu ina. To e sa o ile tua ua no. Se furu valu tausanga o wha vai vaia ele mai lea. Ele anganga na mai. Lea lai tau te vai ia whapena. Ua fiu awala ese tau whapopula atu. Ina ia ai i lunga lau tau whano o noo nai tau e whano o noo ai o tau loto. Ele ai. Nau tau talo nei le loto e whaalelei. I le tau sanga umawai. O me whai fua ngā mea. A o le sila o nga tāua le nai le tala le nā. O le pule o le sunako. Whai meina le malia ia Yesu ina uwha malolo Yesu. Le whawhine lea. I le aso sapati. Si tatou mawhawhaua ne ala iei. O ai la le sili o na vai le loto. Ma mai i le loto vai. E sili e la le wha le kongo le pure le sungako.
A le tūlanga fo ila le o le tangata a vea ma pule o le sunako. Le malu o le tāpua i o le atua. E le ska mai kaka. Nā lana tōwhia i e wha maoni le lei. E o aku kanga i le loko e le ise me pe fua. O lana lea au nanga ua ofu ailo na ola. Mō le malu o le atua. Mō le sunako o le atua. Ai ese ala le faali mai fafo le tino. Ai matua i oti ale anganga. Kua i male pele pe ale lokoio. Ele na. Ma nei ai au le au onga le atu a Yesu na fai ai. Le ase tali a utau na. E tau te leo manatu e lo tau tatala o le povi. O lau tau povi ai ave whainu i le aso sapati. Ai whaauta i le neia whawhine o apela amo. E le uono mea e ama te tau na tala o na tatala no tanga o se fulu walu tausanga o no tia i le whaavai o le mo le se fulu ma le walu tausanga. O mana tua i le whale a itu o siaki. I le tatala anga o le whale Samoa o le ulu muenga fau o whaisi lewa. Ia e le i malanga fo i le li i New Zealand. Teimele nā o ta milo le au whai pese lau i loa mai la fionga o whanga. Whasan le anga i sala whai. Le au whai pese le nā o le whelela. Whai i leo le whale aitu o siaki. I le wha malolo ina Yesu o le tawaso. E le avatungo e lau satukai o ma lau wharsai o le whawhini taltani. Ia, le nā. Whai e le si e Yesu le mea. Ale ia se le sanga salatongi le maa. Wa whasalanga na sayutāna whai tangata whapea. E mese whawhine taltani. E te tai tua pāore ai tau ai i oti. E na whairo lea Yesu a ia se le sanga sala kongi le maa. Ia, punga wale o Yesu i e whenga me koe ange runga wale se sia. Ia o siaki la sa whaima, sa teuma wha fōringa o whawhine talitane wale. Ia whasila kuloa al kamare sa keo wha Yesu. Tamai tai o whena wale. Oka. Ia walu koe a kangaka re ngaso. Ia o mana tua mo fo ila le tūlanga le tū mai le falsa modo le moenga pi whaisi make ki. Whenga i tōnu ale wa aia tū la lo le male le i le sami. Ia e. Ia whaisira kura a kari mei. Yesu e lo whaola na uma mai lo lau Fetalaiga. Ngā solo a kulo ilo. Ai kose le lima o siaki na makawhanga. Ia le nā. E pawana nā o le meanga i le tangata anganga leanga. Ka leanga i le makawhanga. E le leia lo tilo i lo loto po o le ase tu ai ngā vai o vai ai. Ina ne e whapea nea oe nai te malosi. Io e ese le tu ai nganga o lo wha malosi oe. Me masani au na o whawhautua tu le upule o le sa o le loto. Ina ne e whapea ne o le nai sa o lo loto. Ma e whatino ina le upule na o le sa o loto. Le anganga o lo wha vai vaia oe. E mafuai o na wha no ulautu. Ma e va ai pe ilalo. O mea la ia ilalo i. E paua na mea o lo eiloa. Ma e tala noa mai ei pea. E le o mawhai o na sao i lunga lautua. Ona o le anganga o lo wha vai vaia oe. E le o mafuai o na e sao loto.
A wā ana ua e sao loto, ua sao vo i lau tū, ua le lei lau loto, ma tala lau wa ai pupula i le lau tele o le mātanga o fia na whai le tua. Ie, te mai ai ni mea le lei. E manongi le lei. Ia le nā. Le wha mana mana maina nā o le upo le tama ai ngā. Le nā ua uma o na uma moli atu. A wā o tau a nganga le anga ma au te volo ia e whai whai mai. Ne tau ti nonga li o le nuu. I le mafuanga o le whaasua whaina o le watea forces mit i le suafala aulia le maletoa. Ma nino le lei. O lona winga e tau mai e ai tātou. Ua whaamali e ina le afio anga male tu malo i le tautua le tamalea le ua tō iai le suafala aulia le maletoa. O la vai ale nā. Ai oi. E mamafua anga le nā. A whai atu te whaapeani wota taa aila. Ia le nā, o le taa awa. Le saa ilinga o se tamau a inga o Samoa i nauna po. Ina ua leanga i vai tau a whaati tele. I le awhia i wase lau i was fulu mara i was fulu mara tasi. Le ngatala na mawai lau tupe. Ai toi mawai foi tupe a le atunu. Wa watu nei ma ngā solo atu tangata mai mua tā whau atu i fafo ilo tātu atunu. Ma sa ati atu le tamau a inga. Ai tau ngā oi ai. Ia. Le ua toi lua sumara fitu minuti tā leiva. Se i whaisina vai. Ai tātu pesele ma utau.
O nisi o whawhiwhianga foi o lo mori atu o walo tō whita whawhonga Samoa. Whātunga tuai o vaenga foi o si ufofonga o la o whaipese. Ia. Mātango fie. E loa ia o ni whātunga tuai o toi te wina e tupulanga fau i nei aso. Ia. Wāti le ia le mātango fie ma le longo le lei le whaafonga anga. O leo o tūlai mele tātu te mito luas fun ma le 2 minute o na tāne o le tūlai iwa. Ua tolo pō nei le whono, e pe ona whenga ie ma le pāle mene o lo tātu o tunu. O le aso fo i la tae au, aso lua se fulu ma le whā, o au kuso, o le nei tausanga lua fe lua se fulu ma le lua. E se wha moe moenga tele foi. E whenga i ai ma nea fio anga o sapali. E le whasaan le anga. E le motu tele i se la whai. Se vai. O le sauninga lotu o le fio anga. E whapea le whamatalanga. O le a atoa iai le se lau iwa se furu ma le lua tausanga. O le lotu tausi lea le afioanga i tausanga te tasi uma. E pei o se latou toi tepa lea i taimi na whea ngai ai o latou tua a. Ma le pa ia o le atua. Na momoli atu e Ioane Viliamu le missionare Beltania. A tatou manatu se mea fau e tau nuu mai ai tatou. Ma tatou tau iai. Tatou te langona ina uma, langona o le fia i loa. E leo se fia i loa foi lea whaaliali e la vale. Po se le fia i loa foi lea e wha mawalunga i se loto stangata to tasi. E na uia e te tau ana i loa. E rei e lo fia i loa le na o lo o whaongaina. E pi e nau le loto o tangata e fia o iai se manino ma malama po la le mea fau. A tonu o la ngona ia o alii matangata o le fioanga. I lea tae au, ma lea aso whaapitoa. Me tātou te ala langa ai, tātou tūla toa ma whanau polu. O le tae au na whengai na i mata niu whengai maleata. Sau mana tausanga, tasi walu tolu o na tau nu oita lale. A tono ni whanongona whapena. A tonu na iei fwoi nisi na whewhewhe. Ina o vai atu. A e se alea kangaka e se alonga langu. Ma nei wa te tele ali mai whana whanua. Whana ngutu la popoa. E o mai kangaka e se alonga la tau te unga. A tonu o langona na. Sa langona ina. E tangata o le afioanga i le nā vai tau. Ai ina ua afio atu la, ma susu atu le li. Ma tali le leia. Le sa vali mai sau mamao mai atunu ese. Ia na sui ai leo nisi o langona sa fia i loa, ai le mautonu po aia mea. O le isi mea whaingata o le ngangana. Masalo ai e tautala atu Ioane Viliamu, e koe. Po ani tūlanga sai ai le na tai au fau. Lea lae tō mā natu pe iai, au ngā tō pulanga le fioanga. E toi wha manatu ai la ngona
sai o lātou tua a ua mawai, i lea tai au. E mafuai, ona tau ave pēa e lea fioanga. Le ingoa lea, tai au fou. A manatu fōla iai i Long Beach, LA, California. Le kalesia na fita i tonga iai le whaatono le ni au unanga. E tapena uba, i ona vaenga e alo iai. Stete, City, ai mese o le kalesia kerisiano i Amerika nei. O le ingoa le nā. E tino mai e pele upu. E pa ia tau ave. O mai a inei lau ele ese. O tau ave mai e pea. Le tae au fōlea. Na whaate ia ai tangata o le awhioanga. Tua a ua mawai. Ina ua tutu atu tangata ese. Ma watu le tala. Whaalongo atu. Ina ua manino maulu fale i le loto. E ese le matanga o fia o le tala. Ne tala na sulu ia ai lau whanua o le awhioanga. I se malama ese i le nā tae au fou. Le alae o mai le so. E le ngata ua whaingoa ai le kalisia. Tae au fou. Ole tae au fou. A ua toi whai ma leisi vaenga o le au nanga o le kalisia o se la o le kalisia. Ole tae au fou. O lana ua lesi whasalau. E se i mole atuai se leo i fafo. Ole au nanga ale e kalisia ole tae au fou. Lea ua whaalangi nei. Si u fofonga ole tae au fou. A ole aso lua se fulu ma le whala a tae au i Samoa. E pepese aleluia i le ngata o le awhioanga. A ole tafa te tele ese o ana wala au lia mana malo wha alolungia. Ole whainga malo, tūlai mai o le whionga le sao whaapito, ole pare mia ta mai tai o le tunu, malana kapeneta. Le malo o lo tūlai mai le foe le nei waitau. Whaatasi ai, male e kalisia wao. Le ngata fo i lao le kalisia e whakasa au i Samoa. A o le kalisia so whatasi. O lea o le ato mutumoi. Le malai mata niu whiangai mareta. Se sami ai, se toi tau manatu i le tai au, le urua i tai au fau. O le whioanga. A le ale matua wei. Se lau viva se furu ma le lua. Tau sanga o le lotu lea. Ia. A whaie umane le pisi. Tsunga te whawhengainga marona wharitua. Sunga ia of Suasua mo la tu wharitua. Le peresetene, le teitei whono, ma le laulaua whono. Pa ia o mata whale e se ese o le kalisia. Pe au tau maua mai le ni au nanga. O lo tau ave ai pea le ingoa na tupunga ifo i lau whanua o le awhia. Si u whawhanga o le tai awhau. O le leo whatawaa o soi fuina. Whai ma whanga tau mamodi. O le whianga le prestene, le sunga le whatonu o le awao. Ia tui le epa. Sua whaafitai li o sua. Le whalitua e te nane whai. O le au waa ma le sao whainga le si whanga o le tai au whau lua i Amerika nei.
e moli atuai alo whaanga ma whaamanuianga. O lea whaamoe tele o lea whioanga i lea soatai au. Pe a te talale whaafofonga le langi e a mana ia matalia mai sa mātou talo. Talo ina iai ne manuia o lo tātua tua. E fuanga uma. O le whaamanatuina o le se lau iwa se fulmarelua. Tausanga o le lotu whaamanatu o le kalesia ma le whioanga. Whaavanoa ane manuia o le langi so sei ala e mawhai ai. Ona whaatamau ai ngaina. I la le tino, i vaenga taitasi e ta pena iai le whaamoemoe. A ia sili i la le anganga. Ina ia tele i pea se vi inga o le tua. A le pese o le atai natu. E moli atuai. Whaamanuianga, ma lo whaanga o le si ufafonga o le tai au fau i Amerika nei. Mō lau sunga le whawhengainga, ma le wharetua, pa ia o le kalesia, ai te nane o le awhioanga, i lea whaamoi tāua i le aso a tai au, ina ia iai le manuia o le tua. Whaafongai. January the 1st, 1962. And with the new year comes the first independent Polynesian state of the 20th century, Western Samoa. Alo bala wina, alo wina. Kato au pata. If I
lewa toi tolu ni minute tale tulaiva. O toi taunu ui lau whanua LA nei ia taito fitu ala tātua tunu. Ne au la tā alo e pe ona wale ai ase se vai panoa o le lalolangi nei e le o fion papa au ai se Samoa. To ia ia lo tātua tunu. Ware mea monia o le loto ai tasilea. Ai e pe fa te tau le tala ona o le langona tāpua ia e o tātou tangata. O a kako kamwhangau. O lo o ngā lue ina lea vaenga o le tautua. E ala i tālonga. A wase ai e tau le lei ai le ngoa o lo tātou tunu. Le lau to ai tau nuu. I lau ele o LA nei le asona nafi. To ai tau nuu mai le Afiafi o le aso to nai. Ni tu lai fitu e ale nana tu lau ile ele ai le vaana malanga mai ai le fionga le te malanga. Fionga ia tuala. Ia fatasi ai ma ofisa o le au. Le fionga ia muri anga tele. Pala Brian Lima o le whaiaonga. Ia ma le lautelenga o le autaalo. Ia ono whiangailo lea o le whalaputonga lea ua lafo i ai la mātou whaatali. La te tau la mua i sauninga uma o le whatalina o le au ma tāpenanga whapena. Tonu wa mai moina fo i le paia o Samoa i tu ese o le larorangi. I fo i sauninga tali māloa mātou i nei LA. E peo nou tau sila mai moa i ai. Amataina lava i sauninga umalo tātou tunu o le tua lava. E mua e mea uma. Ia na mai alo leo le whailo inga ma le tua. E ala e le whainga lotu. Whawhitai alo nā lofa. Ina ua ia wha mamau e se ina le malawhiti ma le malamala. Ua le to ia ai le whainga malanga. Ia na alo lo lea i tu masani o le tātou talimalo wha Samoa. O le abausu o le ava o le whailo inga. Ia na alo lo lea i tau mawhitanga. Ia, mai ale nā o tala noanga, o puenga ata. Ia, o le whaali atu o si kuruko lea. Ia o si tala pelo fia lea. Whawhailo a ia tātou malo. Na malo lolo lea, whaise malo longa. Ta uala e isi o e na tau a inga o na tātou au, na o lama i le whaletani malo o lo api ai le tātou au. E whai maita la e se le maka ngō whio le hota o la enu no fuaitama. Ia ai o se isi le 5 stars hotel la e le no no fuaida wali. Ta te leiloa ia ia o tala wa whalongo ia. A sana nafi, ia na toi poto ai e le malu o le kalesia o le malu malama o le lalolangi. Ia, a wā se sauninga e toi whaatele e pēr le vi inga mo le whaafitai o le tua. Ona o lo nanga le lei ma lo na lofa fasoa. Lo na lofa leo ma le la via ina mai o le whainga malanga i le whaingofie. E la wato ai tau nuu o whailoa i le fia ma o whaali fo i le tari malo. Ia, a o tātou tangata. Ina nei manatu anea. Ia e tala vau tai o le au ma nātou whaiaonga.
o le au ta alo foi o tau le lea o le tūpulanga. Ia o na manatu mamale iai. Ai, o le ngā lea, e le o tū ia, e le o i tū ia, e le o le mafuanga lea o le o iai. E le ilang o Samoa, e pa ia tau ave, e tau tui, e tau tupu uma tangata uma. O le pa ia o le atunu, o lo si i whaatasi mai e le au lea. E le amana ia ai la, po le ali tu ai ngā tangata. Nei o le tūlanga e maa walunga i le loto so se Samoa, e tō ai tau nu, iai se au malanga mai lo tātou tunu, po sa sae po sa sifo i te tau ao na o poto poto. To ese anu poto poto e o, e whai le whaatali ma le whailoai. Ia, tūlanga ia. Le la walo alo nei, ia, o le whaai unga o le mai aso nei. Ia o le a whaalia i loa la le to mai o lo tātou au. A tono mawhauwhaunga fo ia malangona o nai tama. Tuaina o mai le aso e whaatino ai la lātuta. Se i whai sa lātutali. Le anga i le whaingo fie. Le tai o lo tāpuai. E le whaingo fie i le tai. E o lo tāpuai. E le mai loto. Mai se lama i lātou o le atai. E le whaingo fie. Le anga o le taalonga e fiti. Ia. E paua le whautuanga e le tātou au pe a whai. E maua se a manua e whaafonga mai ai. Ta alo e tusa mahala o tūla whono o taalonga. Te mana tuaina i ale tala le isi coach. Wele i tele se taimi o lo uola no o lakapia. Nā lana pi tele o na e sa amata mai i taimi o aonga. Awa o le mea monia. Na o amata o na o lakapi au la aiti. O le 9th grade. O le 7th grade. I e sau i lunga whaasol. Na wa o mai o le first 15. E pe o le te mina sa tau umi e no ta taalo ta ita i le taalong. Ai na wa umana le aonga, wa ese fo i le mea anga i e. Ia le i tele se te mina o taalo ai au i le awa le mātou no. O na e ese e tāleni na mai le atua na o anga i au i ia. Le pi e la lau mai e le au te volo mara au anga le anga i e la lafi mai fake pages. Ia lo taa. Ia le la ufa mana malamatu. Ia o turanga na uta. Na uta ai le ngata na mawai la tupe. Ai sa mawai fo yo tu yo tupe le tunu. Le sa auto ngau ia. E le pe matawino lo yese pese mo mana o te mai ta ia papalo Mary Collins. O walofana pai puni and melody. Oh, okay. Ia taro sia e wai pia e fou e re pese lea a paloa. Ia. Pia o le whaasa mua ina leo le pese fo i lea. Ia. Ta ilo pesa awa. Ia o le na. O tūlanga na pie ili i tele e se te mina o lakapi. Unai esele a wala na utau tua i lo tātou atunu. A o ia alo le atunu. Wa o lātou filifili lea a wala. A veila lātou tautua le. O le mea monia. E le whaingo fie. Ie o le otai. Le tāpuai. Le anga o le tāpuai ngā Samoa. E mamala. Ai o le whautuanga. Ta alo e tu sa mala o le tu la fono o ta longa. A wore mana tu mamafa fo i le tapo inga ina nei a vealia. Mala e ese la ngona o le afatino a le ta longa. Ta alo pea i lau tu ta alo na masani ai.
O le tau te o mai i le taamilisanga le whai nei Amerika. O le ua tūlanga 5 o tau le whaasolonga o le ranka a le lalorangi. So malo le tau iwi. Malo le whae atunu. Whaaftai le sa ili malo. Ia. Alo yo tō whaiwa. Opua le to ina tau aso. O sa pena ma sa uni siona tali. Manuianga o le lua iufi. So le ia pauliulia au mata. Ia pauliuli lautino. Ia malama au mata. Ia tau whaatamali. Ta alo whaatausala. Ia whaise vi inga o le tua e ala i lautu whaangatama. Ia manuia le talonga. Maua fwoi se awa noa e anga ia tuai le malai ta pua iu tu whaiva. Ia. O le a ta pua i whaatamali lava. Po lava o mātou 5 ma whaao ingionge atu o mātou mauri ina ia iai manganga o le vavau i lautou tā longa ioi ia ula savili e mai lo tātou whanga i se sae ia awa a manino i le talane nā o le whanga i se sae e matoti au. A ina ne iai fo ini manatu e whaapea o maia le tala o le whanga le nā. Iau na avele o ni anganga o ni tala wha anganga le anga. Wha anamua e whai ele ta alonga atama. Ia ai o moonga nā. Le anga o le mafua anga le nā ala i pea o na tau talangia e tula toa le whanga le nā i sa sai. Le anga e pi whapena mauli. Ono tātou tunu. E pōpō li lilo ai le tāpuai. Ono o anganga o le whanga i sa sae. Ina ia mawhutaina i tō uma o le malai. O le au tō soli i le nāso. Manuia o tō whaipa. Al pesele nei talo mai ai tō whine apaloa. Ia. A tono le o buta penatu. Simalfafa. Sila lope mo se avanoa se Afiafi se no foanga tasa asa abetalia la tatoma anga taui ane isene atu ufua manela fulafua ona ofai atu ai leo ulangona fainata o alofana va ai yo fofonga lo te ena olangona ile po sola e ui ina motu fa ape o se pole monieta le polonga e fa atai so uma ia puna ma fofonga ia mo se tali tutusa ai fa atai se ila fua tau le afiafi ai ta fa afe sangai au lo na muilo ufatu le pope o fetu ona o fai atu ai leo ulangona fai ngata o alofana
ta o alofana o alofana o alofana o alofana. Whaftai paloa, ua e mo mai le fo i whatunga whau, ia, alo ma whanau o le whawhiangainga fo i sa i si o tātou nuu, ia, le sunga ia Iosefa lale, Peteru, ia, ma le whatutu i avini, tai o le puni alawaa, ia, ma le sunga ia puni, ia whapefo le tumai tai a melody, ia mala lātou whātunga whau le nā, e pe ona o le nā ua i lunga fo i o le maketi o whawhiawhianga. Ai, o le ua se fulu ma le tolu minute te ai neli tu la iwa. Ia, ori mai la so tu poina ua le whaalanga mai a muli le IRP7 si lau ile ele o LA, California i saute nei, o le aso tona i luas fun ma le fitu, ia ma le aso luas fun ma le walu, o le aso sa lea. Ia, o le mata ma le tilo wha le mafau iai i malai uma o atunu ese o no puia iai o tātou tangata aitou nuu iai la tātou au lakapi. E peia o le malai, so se malaya, i Amerika nei. E matua i le ofi ma le ngau i le tāpua inga Samoa na lua. Tāpua inga o le awhatino nei, mai la waisawa se ia pa ia na lenga. O le tālonga te to fitu le ngatai nei, na mafua na le tumu le tāpua inga le atunu. Ona fo i le manino le mai le swinga o se malai mai Las Vegas e a mai e nei California. Pe ona mafuanga le nā o le tau le i loa tele e le lalo langi o Samoa o le California i saute nei. Fatu a i loa i na ua umata longa. Ia, ai o lea la o le a whatino i le temile nei. E le mamao e se ale malai lea o le a whaita longa. Ma le malai ma sani o na wha manatu ai le fua Samoa na lua i tausanga ta si uma i le Victoria Park i Carson i LA. O le malai la lea e le atoa se 5 minute te saua i ma le me whai le fuanga i le malai le la whai le tau fitu. Ia. Lea lau whailo atu le tāpo inga le tātua tunu i Samoa i LA, California nei. Ia, o le aso nā o le tālonga. Le ua maua mai au tātou te pūl whaatasi, o tātou o lo numeratasi le pūl di, o lo iai Skotilani, o Engelani, ia ma le au malosi mai Kenya. E le aise whaatamala, e le aise whaale tonu, o ia au e tolu e. Ia a manatu ia i Engelani, ia po le whaafaa e leanga whaia ina ia i tātou. Ia e ele manatu, e le o whaatamala iai le tāpenanga sunga le whaia onga, le whionga ia muri angatele pala Brian Lima, ia a wala fo'i le whaamalo sia o loto ma le mafofau ta alo, o alo ma whanau o le tātou au. Ia, e la le manatu o le a lau fua mu ma fo'i la, ia le malai ta alo i Carson, ia i le aso to na i ma le sa. A mai ala ia wha mwenga ia. Ia ono lo o lau manuia mai fo'i ma saua i le vā, ia tala ave mai, e iei fo'i le tāpenanga tau vai a le uni lakapi o lo whaafoea lakapi a Amerika nei i te tonu lamba o le malai pe a uma le tamirisanga o le final po ai lava au o le a lautongia ma sao i lunga o le cup final
a mai ala ia tūlanga nā. Ia i la sia la tau fia e wha ma vai ma auta alo umalawa i le nā Afiafi. Ia, e pe ona whai atu, ia o tana lea mai, ai e awa ona wha ma tongi atu pea. Ia ina ne i te iwa mātou le wha saralaua, ia ona sa i mai fo i le o le atunu. Nā menga re kai mai e ua fiu wha akari mai o, ia, o le tūlanga le nā, o le a maua i le malae le a tuanga o mea ia ona o le pola o le sa, ia o le a whatino ai le pōtau mawai, ia e le whalapitonga na ua tā ua o le sas, Samoa, USA supporters, something like that. Yeah. I'm so sorry, pulotu pe awhai whale atu se whaaleoina ma le atoanga o le saa o loutou ingoa. Ia ai o fuafuanga na o le ulufale, ia e 5 tala le tau o le ticket o lo whaasaloina fo i le mātou whaalaputonga, ia e le to e whaatawina se ticket i o le whaitutoa i le pō. Ia o lona winga. Mo i tātou aia i au le nei ma California. Ia o le vaia o se isi o le sas e masani ai. Ia e whaamalulu atu langa e leo ia i mātou i nei ni informations. E pauana mātou Suasua ona o le manatu le tātou au ta alo. E whaalawi loa atu ai. Ia tūlanga nā ina ia to ese anu poto lo tātou atunu. Ioi, a whai e te lea wanoa i le weekend, o no tuangia, ia malea so sā foi, o no o tāpua inga i kalesia i le tua. Ia, a olo iai le wha moenga, ia ina ia wheiloa i uma sā moa ia ma tātou fia tau mawai, ma se tātou aula kapi, po le ala ma le tūlanga e o, iai le tau mwhainga alo ma whanau, ia le sunga le whai aonga, ma le au tai malanga, tātou tari sapaia. Le anga e le whai ngofie, pia ona whai atu, e whai foi o le tātou o tāpuai, ai le whai ngofie le autai. Le winga o le upulina o le autai, i la tō o lo whatinoa le tālonga. O le tai, ma le tāpuai. Ia, ai awa o na o lolo malie, ia le fuai i tātou o le au tāpuai. Ona e le whai ngofie, le whianga iai o i la tō o lo tai. Ia, mahanga o le tālonga. Ia e a manoa, a whiwane, wawe whaatau se ticket, ia manu e wai le tu e whaatawina se ticket, le whai toa i le napo, ia ono tūlanga i te tauona maa popo uma i la tau, le whaalaputonga i le tautuaina, ma le whatinoina o le talimalo, ma le tau maa vai i le tātou au lakapi i le napo. Ia ona i whaalinga ia, tā pena ai lo tātou atunuu, i nei LA, California nei, a wā sia tātou au, o lo numela 5, i le manu Samoa 7s, i le whaatūlangana o le ranka le langi, ia, tātou tāpua, i na iai se isi step e la, i le tātou au, ai a whaifo i le ai, tātou talia ma le anganga whaafitai, la lātou tau mawhai, le anga walu le tausanga o tā alu nei tama, o nao ni nai vai aso e toi fo iai, ia e mafuta ma ainga, ma afioanga, ma e kalesia, ma uange iai se wha moe, o se tasi e alu e kaula malama ka mai ki ka alo, e a o onga ta mai ki ta alo, nge i ke ia wei se mawhau o se isi fo le wha pea, e alu e la malama ke le fongi al kama ka alo ku o ko wanganga, ai misa le tu pata tu tamaita, le kai fe kawir ko ma ko ma le la iki ngi ka mi ka se ia mi o le ia nai vaenga na ia e longo puili ia i lo tātou tunu ia i tūlanga e pe on tā pena ia i le whai ungo le mai aso ia ai ona tātou le peselea a mai ia ona whai atu leo se tala whai ua wana tātou mawhtanga i le nei po
le lalolangi atoa, ua ave mai tala, Hungry for a comfort. o le manu Samoa. Wa e whiu sapani, whawheu au sasimi, whai lava situa, o le polo minigi, kore a kimiti, tau mata walaiti, e se le kanga fu, e se le lakati, Samoa pati pati, o au au romau penina, e ui ina vai vai, ai tau mawhai, o le au sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Niu sila ua e laki, i lau olo peleki, ana le ai le kokoneti, e te le pai pai. Tuku o la whawhetai, whaala ei au mai, a le ni ono sai, te pai le lumanai. Samoa pati pati, o au au romau penina, e ui ina vai vai, a e tau mawhai. O le au o sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Fe sango fe pule ai, le ulupo au mai ai, Europa wava ai, o le manu e fe ai. E fe e poua pati pati, lau susunga mali e toa, tofi lau ma le malo, mo le tapua ina. Samoa pati pati, o au au romau pelina, e uina vai vai, a e tau mawhai. O le au o sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Ia, si u whonga matango whio le whionga e whanana Jerome Cray, ia pe on whaai uina tuai, ia whawhiwhianga whoi o le tātou pō, e alai pēs pesenga, au whai pēs sui whiwhiloi. Ia, ai, ona e usta ia taimi tu poina ma vaenga o le tautua, si u whonga o le tai whau, i le taimi mane taimi, ia o le tūranga lea ua iele manatu, ia o le apo i il tātou pō seu whanua lo mātou sā. Nei tu ona fōa whasalonga si u whonga le tai o whau e lau tō auna, ai whaleo pēr le nganga whawhitai, ia ono tūranga o le whatamali i o le tātou alala whanga, e ala i lau tō mafuta mai. O le whawhiloa i le whatalofa, ma le whamanuia, ia ua si le fia e le langi lo mā nganga whawhitai ia vaenga uma o le whatamali i le nei pō o le tātou mafutanga. Nei se whaiwai asa ma se mau mau, whamalu lua tua i se aleu, se tala fo i wa lafo vale, pa o papa e lau tō whawhonga anga. E le manatu, ia, awa ia nei pipona le toa, pe te wā le tawa lau tō whinangalo, nei whaoa i le tā, i se aleu o lau tō ona. Ia, nā tia ia i whatua la vai, ia, ma ia, lafo ia i nu le aina so mātou wha le tonu. Olo o ngā au ngani pēr i le tua ina ia lawe ina ma Suasua mai i lo mātou le ato toa, ia e tautua ina ai lo tō pa ia ma lo tō malu. Tātou tala soifua i se tai au mua mua, ia ai Manuia tele o tō whaiva, o le awhianga ia i le nei vai aso a toa. O le nei pō, ia pe a whata oto malalafo tino i tō whanga malolo, ia awaritia ma lo whangia le tua, le teimi tō te tō wha, mao mātou momoe ai.
Wana i Afiaina i tātou i ni pōpua ngā whanatūra i ni mala e le maalofia i na ne i a whātia la tātou wholaunga a o tātou wanga atu i le whai unga o le ne tau sanga. Ia, o la mātou tala lea, au tau ona o soi foina matuila epa, Manuia le po Samoa, soi fua. Setu mai pea atau mamao e mano lia ana lese noa oe o te le hailoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta i ala i lo uolaga lo ufatu e nuti pe atate te a ana lese noa oe o se le lailoa o se leiloa Toe fa mai le rai Ua na o a upu O te tō manga